Hello, dam maw? Hong kah. Hello, dam ngei, no e. A dam tek uh hia? ZIUSA Talk Show hong en Laizo u le nau, nu le pa, lawm le gual a kuamah peuh Talk Show a pan nihna, session nihna panin ah hong muak ung. Masa ka gensa mah bangin ah, tu tungin ah i format zui-in gam le minam vai, a beisa hunin bel post COVID-19 ci hangin, COVID-19 zong vei pak lo ahih manin ah, COVID, post COVID hong hi nai kei in cin new normal a Myanmar politics le Zogam politics cih thulu nuai-ah tuni holimna i neihpih ding talk show a hong kah dingah ka na cial Pu Vum Nang, amah hong kah thei in ama tungah nakpi takin lungdamna ko kawmin zahtakna tawh muang masa ing. Tuni tua Pu Vum Nang tawh holimna i neih khit ciang Pu Pau Lun zong hong kah dingin na cial ing in, amah tu lian laitak ZYA holimna sungah kihel ahih manin, a hun hong kigak mahmah ding ahi hang, hong na ngak tentan nadingin ah cial khol hi ning in. Tuni session nihna sungah a lem lohna technical tuamtuam i laihnate hangin ah talk show a hong en a kuamah pen hong telsiam un cih hong thum nuam ing ei. Khai le, tuni Pu Vum Nang kah thei ciang amah hun a zangsak hi ning in, Pu Vum Nang Kawlpi, ahih kei leh Sagaing Taing Data ci, Sagaing Region Hluttaw ah, tu lian laitakin amah UEC ci ning in, ရွေးကောက်ပွဲကော်မရှင် te i thupiakna ah လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်လောင်း mah kici in, amah lai-in Chin Ethnic Affairs Minister panmun dinga mekuang a lui hi in ah, aman hih Kawlpi dung ci mai ni in, Kalaymyo adingin ah, Kalaymyo ne sung adingin ah, hih တိုင်းရင်းသား khat hihna tawh Ethnic Affairs khat i Minister ahih kei leh လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်လောင်း dingin bang hangin ah mekuang hong lui a, bang hangin ah hih ci bang panmun hong len thei ahi hiam cih tomkim cingin hong pan hen la, tua ma-in ZIUSA Talk Show hong ente adingin a theihsak nop a om a leh ama mimal thu hong gen beh nop a leh ama thu ci ni in, a thu in bel na min bang a cihte pawl tawh ZIUSA Talk Show kipan sam kei in, i theihsa, i muhsa, social media tampi takin i zaksa hi in, a nidang lai-in ah, galkap hun lai-in na min bang, kupayan na ma bang cih dan kizang ngei kha in, ZIUSA Talk Show i cih bel interview hi lo in, forum zong hi lo in, hih ci banga thu sung khat peuh tawh kisai-in, hia innte thukuppih tengin dotnop ahi zongin kuppih nop om bangbang, ama thugenna tungin kuppih, ahih kei leh nial ding a kisam leh zong nial, ahih kei leh dot ding a kisam leh zong a dong, ahih kei leh thukimpihna om leh zong thukimpihna cih banga hun a kizang ding hi cih ama hun ma nong gen masa hi ning. Khai leh Pu Vum Nang, nang hun nong lak nadingin ah zahtakna tawh hong sam ing ei. A lem ding hiam aw? Lem ei, hang tang ing ei. Bang le bang le, a leitung bup ei kicihna hi lo in ah, i zahtak le i muan pen America te hi in ah, nunglam in thai bu ta bang kidong ngei hiam cih leh, gam sung gam pua tawh kizopna bang ci na sa hiam hong ci mawk in, a dang gen kei leng, nambat khatna, i sum mahmah pek khat te tul hong val pah malam ahih ciangin tua pen USA te pen neu sek thei lo hi. US kumpi. Tua sung amte zong a menmen pawlkhat tam sam hanga pilna nei, tuni tak hang kihel thei teng bang pen a international level a, a lau lo vive tawh kiho kha ding a kimaitang kingat ahih manin ah ka lungdam a, tu zingsang bang lawp luak kisa in ah nai zantak 12 a lum, zingsang nai 4 na tho seisai ing ei. Ka lungdam in a vekpi un ah, i kimuh theih lungdam in ah. Lawmten nunglam ang dotna, nang cik lai-a kipan nainganzi a uk na hiam hong ci in ah, ka khua theih tunga kipan nainganzi a uk hi ding ci-in kingaihsun. Nainganzi taktak mah in ka ngaihsun, bang hang hiam cih leh hih ka ukna pen nidang a i nainganzi tamate pen a tamzawte ei muhna zu ne, sa ne am cianga tua pen in tu cianga lipkhap bawl in ah, batai lamte hi, biakna lamte in ah, hih pan nainganzi sem maw, Pasian thu mi lo hiam ci khat om. Tuate a nihna leuleu ah Sydney peuhmah i muh cianga tamzawte ni ngai paisate na mi khem hate cia Sydney i nak le mi khem ni ka sa. Tuate a thumna i mi Zomi sawng ka muh pen mawtaw hawl. Mawtaw hawl ahi nak le zu nek lo phamawh. Cia ngaihsun ni cianga mawtaw hawl leng zu ne ding a kingaihsun in. Tuate i ngaihsunna i mindset khat pen a hoih lo tampi tak teng ka muh teh. Tua khit tak teh naingan zi cin pawlkhat tenah, tua themci khat, tua ka camping paina pawlkhat te naingan zi bang hiam hong ci thei e. Naingan pen naingan khat hi, gam khat hi, gam khat pen naingan hi, Myanmar naingan. Tua sungah naingan hi, a zi sungah a zi tampi tak, tua pen Kawl lukhu bang le tua pen naingan zi, naingan hi, a zi Myanmar naingan hi, a zi hi a. Tua a zi sungah Chiang Mai i a zi, Lumu i a zi ci bang a zi tampi tak, Sibuai i a zi, tua teng kigawmna, Bata i a zi, tua teng kigawmna pen naingan zi kei ngaihsutna ahih maninah tua naingan zi a hoih leh Bata i, Sibuai a veka a hoih ding ahi, Pinya i a hoih ding ahih manah cinah hih teng a bulpi ka muh ciang ila leh hih Sagaing Taing kekek ah, GB lai inah, 2015 lai inah, Wan Ni Cho panah, hih tengah mun li ang lensak inah tua sungah pek khat zong pe lemsak lo inah, bangci a tui dawn ding nangawn, tui siang nangawn pen a pua lamah lei in na kong sep tuh teh, ka mawtaw khat bang peuhmah pen Pajero pen a nuai lam a ui gawpa ka zuak hi inah. Hih takah zong ulian tenah, Wan Ni Cho tenah hih pa citak kha in ci, ci muanna tawh hi a si. Kong septe bang hiam cih leh, ban hong nei to inah i mi pen, nidang inah a tamzaw tenah i Zogamah an khing kikham lo mawk inah i mi uh pan kipua to inah tun tawh Kali i ci zong, Kawlzang i ci zong kici kha pahpah inah tawm khat hong hel pak leng a. Inah Kawlgam a om inah khatna, Kawlte gam a om inah Kali mi uh pen in a Kawlte zahtak hi cia, Kawlpi va ci lailai, va behlap to in va pungsaksak inah a pi Kawl neu hi lo inah Kawlpi, Kawlte khut sungah om inah a Kawlpi a va ci lailai, amah hong cih zong ei le inah Kawlpi va pi bawl inah a tuate khut sungah va kidiah lai zang hi cia, tua zong dinang teh i lawh kik teh Kali mi uh ci lelleng tawng di ka tha do Kali a kici hi manin ah hih pen in a Kawlte pia pen ah Kawlpi amau a pi suai nei pen a neu ci dan ah ka lungsim a khansa na tua pen nidangte zong Kawlpi ci lo na, leitungpi lawhna le a min taktak hi Kali mi uh ci le zong tua tawmphat ka lungsim ah bang ci le a, suahtakna khat ngah zaw hi na. Hih Kali mi uh sungah a si pen a kong septe, tomin gen leng Bama tawat Chin tawat hi na. Ei teng pen, Efesa Lai Siangtho sungah note do ding pen muh theih te hi lo na, muh theih loh lei le van kikala kha gilote hi a ci mah bangin ah, a diakdiakin ah all Chin kipumkhat a i om kei leh tayauh takuai tayauh tapiasi kikhen thang leng, a Zomi teng lah bang a cing zo lo, i vekin kigawm leng zong, Kawlte tawh, hih takah a nainai ahih manin hih pen pumkhat i suah kei leh hi thei lo hi ci leh nasepna hih a si pen a kong sep tak ciangin ah kideidanna tampi tak ngomte aw hih i mipite pen bang le bang le vang laksa kaih ven ah hih sang a bun zaw le thuk zaw le power nei theih nadingin ah hih, Chin Ziza Wun Ji Thana, va dem leng hoih inteh ci leh, nunga demsa, 15 kum a demsa, lawm go pu mahmah in ah ken ngah nai lo ka hih teh nang hi leh teh min zong thei kim zaw deuh in ah ci a ong tawsawn ciangin ah ong kipankhia in ah tu ciang ciang Pasian hehpihna tawh ei mi a tamzawte in ah a diakdiak tu tung pen NLD nung kum a 15 kum kitel lai in ah NLD i heih nak leh bangmah i phial zong in ah galkap kumpi deih lo lo mahmah ahih manin ah kikhenna khat ong hi ding. Lam khat pat a sia zaw phial zong in ah hi zezen vaw. Hih galkap kumpi kimuhdah dan pen a hoih kei zaw phial lo khek limlim ni ci mipi lungsim a om tak ciangin ah NLD khempeuh in ong ngah mai a. Ahi zongin ah, tu ciang ciang, i lamet a bang zong om, a bang khol lo zong om tak ciangin ah, hih teng mun ah, vang laksa in ah, tuate ka ngapna ciang khat ong om in ah, hih tak a sem leng tua paisate sangin ah, vision ka muh zawkna le tuate ka sep ngap zawkna meltheih lawm le gual ahi zongin ah, a Falam Khalkha a Lusei ahi zongin ah, ei mi teng kipumkhat thei zo in ah, gawmtuah zo thei dingin amau sang kilamen zo khen ah ong ding khia hi na mat dit a khatna. Tuate sung, tuate dungzui in ah, tu laitakin ah Daw Sia Mi pen amah a pa khang a ci mai dingin ah, a pa Do Thawng, Daw Su tawh kilim, kiuitui mahmah zong NLD, a thasan mahmah khat ong om lote amah ong kahto in ah, amah zong mi muan mahmah khat leh ahi cin gen leng, MP sung teng lak pan amah zong muang pen phial in a nget peuh a ngah hi mai mah bang a kat a bang chin kat tung siam mahmah in ah, Hi valval, hi saisai khol lo na pian, hi hi thiat khat tawh a man a, siluli khat tawh uliante zo mahmah. A cawm i ci mai ni, a dan na tel ahih manin ah, uliante beuh na simmawh bawl lo in ah, na pawl bawl in ah, VIP hong pai sim a hong cian airport pan a kihona khawng ka zak ciangin ah, kei zong va gel kha den ka hih manin ah, thupi sa. Ahi zongin ah, tutung ciangin ah, ei i Zomite pen, koi mun mahmah hong nominate lo ahih manin ah, i vekpi a kikhasia. Hih tangthu khat ah, sangak tunga heh lo kuam ding hiam cih zah khat ah, a dang INLD tungah kikhasia lo in ah, Daw Siam in ah, mun khat bek ah ei Zomite hong hel buang lo a lawmlawm, cia thangpaihna i vek a i neih teh, tuate hang mahmah zong kithawi to ka hi a. An tua camping paina leuleu ah, a kuamah peuhmah nong thuneihsaknate uh tawh kisai in ahi zongin ah, kiphatna ahi lo in ah, i Zomi tua i lawm a kidempih dingte a sepna uh muh theih a om nai mel lo, amau mun tek ah zong hiam mahmah kha na ve un cin ahi zongin ah, mipi muh theih nading a sepna bawlna uh, a lah theih ding uh om nai pha lo ahih manin ah, tua tengah khatna angtang ing in ah. Tua khit teh, i mipihte in ah hong pia nung, pawlkhatte zong hausate hong pai in ah, ko ka khuazang un ah, kithukim khin hong pia ding ka hih mun ah, na maitang hong lak in ci. Hi in a nop mahmahna khat ah Pasian hehpihna tawh i lasak teng le, U Kham hong nutsiat laitak, sanggampa U Do Kham hong nutsiat laitakin ah na nungzui ding hi ci. Zomi Movement tawh hong naktai mahmah ka u ahih manin ah, ken zong ka kam vaikhakna a luang tungtang ah, na nung hong thuap ding hi ing ka cih ka vaikhakna mah tawh kidungzui in ah, i Zomi pen a paisa, i hanciam mahmah, 2014 lai in ah, 914 i vek a i hanciam pen tu dong ciang mualsuak zo nai lo i hih manin ah, hih pen a diakdiak in ah, tun a gentehna in ah, ka min bang i min Daw Siam in zong hawa Lotdaw ah thu sung in ah, Manglai alphabet a gelh ding pen tu diang, tu ciang dong phalna kipia nai lo i hih manin ah, kei a bang VUM pen, vum pen en vum i ciang a, Kawlten sim le van hi mawk ahih ciang a, tomna Von Zanan bang suak to liang in ah, i deih het loh ci ni, ka min lo kha vet lo ahih manin ah, tua zong tuate a kipan kei ngaihsutna i sep di, i sep tak ciangin ah, tua ei, tua i bang pen Zakhai tawh, Magui tawh, Sagai tawh a mi in ah, ei teng kikum masa ding, tua khit tak teh, hiah, zi za uan zi amna teng kikum kik ding tua tak teh, tua teng khempeuh pen, Pi Thong Suh, Taienta zi za uan zi pa tawh kikum ding. Tua i kikup a min khempeuh, Taientate haksatna teng khempeuh pen, Lotdaw ah ahih kei leh, government ah, a suza sungto ding cih pen, ka lungtang a mah i min ah, kong kithawi khian a leh, tu ciangciang tua i camping paina a nopna, Pasian hehpihna tawh, maingal mai e. Tutung kong paina pen me hong pia un, vo hong pia un, cih ding kul nawn lo a, dena u khup in ah, na min bang hiam kicih kul nawn lo a cih zah khat ah, me hong piak sawmna hi man un ah, i me piak dan khial kha leng, i siltup ding dan ci a tua a nop mahmahna khat, no teng thungetsak lai ne, nong panpihnate un ah, mai thak, maipha Topa nong pia in ah, camping paina i maitang in ah, tuate, U Ham Zaw Doh pawlkhat bangin ah, hong na thei ngei, i lasakna tawh zong in ah, i nasepna tawh zong thei ngei uh in ah, paidan khat tu ciangciang, kim a vang in ah nuamsa in ah lametna lianpi tak, Topa nong guan hi cih tua teng zong hong gen nuam ing. Tuate hi tak ah, sipian nasepna ah hong sep ciangin ah ei i khua an, i kham lam ah an piang lo ahih manin ah tua, hiah Kalaymyo ah kipaisuk in ah, kipuato in ah, i Zogam ah kine kei in, tun tu laitakin ah, a diakdiak in ah hih Kalaymyo kim a, i lo zau teng khempeuh, mihau ei mi teng mah in lei in ah, ei mi teng mah in ah inn mun lo gam a kisuak in i mah in ah tua pen. Tua teng pen tu ciangciang pen kumpi phalna om lo a taza uan nai lo in ah. Tua teng khempeuh zong bang lo khat in ah, a kumpi in ah, hong teng, hong laksak cih bang hi phial le zong ahi thei ding thu pia khat. Ahi zong na hi pen, i mite in ah galkapte leitang laksak bang a laksak lo in ah, sum neite in ah, leitang neite kiang, lo neite kiangah a phalna zah tak tawh le in ah tuate, a lei dingte tawh inn mun nang hawm kik uh hi a. Kawlte tam lo in ah, ei mite mah zuakin ei mite mah lei mah te, hi teng pen taiza uan a suah theih nadingin ah, a hanciampih nuam ka hihna zong, a kihel hi cih. Le, i khua pan i paikhiat khit tak ciangin ah, hih Kali Khazai ah a kitam pen hi a. Tu laitakin zong hi a, ei Chin sung bang pan vote khia theng ding pen, All Chin panin ah, 130,000 bang hi in ah, a dang a nihna pen Tamu cih bang hi in ah, ahi tengin ah bang ci leng i Kawlte lakah, minam dangte lakah maidawk hi in ah kipumkhat thei ding hiam cih, ka ngaihsutna pi teng le, nungak, interview pawlkhat ka neih ngei mah bangin ah kei appeal pen a siam pen hi lo a, ahi zongin ah, Ko unau leuleu ciang pi lungsiam ing ci lo-in ah mi tawh, tungsiah nuaisiah tawh. Kei bang ka AG hi in ah, AG sang in ah, Tuiphum sia dangte bang tawh, a Seven Day siate cih tawh ahi zongin ah, RC siate tawh cih bang in ah, siatawte cih bang tawh in ah, ka AG lian sang, ka AG lian sang kei bang a kitam thuah zaw e cih bang dan in mi tawh kipawlkhop nuamsa kei ve. Nungah kong kei a pen bang hiam cih leh, leitungah dynamo kici leh dynamite dungah ka gensa mah bangin ah, dynamo, dynamite ciangin ah a kilemsa, a kilemsa a hoihsa khat sukham, satkham cin dynamo leuleu ciangin ah a tang thei nai lo van pawlkhat teng khempeuh kaikhawm in lepat in na semsak ahi mah bangin ah, mipil teng upadi law lama mipil teng kaikhawm ding in ah, tua khit takteh, piniazi lama cih bangin ah, tua teh engineering cih bang dan, tua teh hih politic lama a siam teng kaikhawm ding in ah, tua teng tawh na sem ding, dynamo dan a kipei ding cih pen kei ngaihsutna in ah siam pen ing ka ci kei. Ahi zong hih a kaihkhopna lama ong en toto leuteh midangte sang mipil misiamte ong kaikhawm zozo ding in ah ka lunggulhna om ahih manin ah zong tua a dangdangte sang kimuanna nei zaw ing. Mipil misiam teng le mihau teng kaikhawm tuah ding in ah a kisap amau mun tek ah tua lepatsak ding, tangsak ding, na semsak ding cih tua ka ngimna bulpi pen hi. Kei lampang pan a kicing nai kei leh, kikum kik ni in ah a bulpi tua teng dan ngei. Thupi mahmah ei Pu Vom Nang. Ya, lawmten zong ong kuppih le ong dong nuam ngak kheng ngel in cin. En, politician, naingan yi tama i cih bel ka kidempih ding a dang teng sangin ah kimuang zaw ing, siam zaw ding hing cih na cih ngam ngiat pen bel tulian laitaka Zogam a vekuang luite lakah hih ci bangah a ci ngam ding a kilamen mahmah hi. Nang a ci ngam khat suang na hih manin ah, thupi sa hang. Tua bek tham loin ah a beisa hih panmun a na len masa i sepna pen thangah huai lo bek tham loin ah a diakin ei mi sungah kideidanna om in i hamphat dingte nangawn kitan ahih manin hih pen a mun amah sangin ah ken sem zaw leng kei kicing zaw ding le gam le minam khua le tui a dingin ah sem zo zaw ding hing cih ngam giak pen bel, a diakin politician taktakte i kammal pau hi cih tua thupi sa mahmah ing ei. Tua khit ciang naingan yi, politics i cih pen gam le minam khua le tui a dingin nasepna hi in, kei tua a vei khin, tua a vei ka sisan sungah zong tua mah a vei a a sem den kei. Tuni dong mah a sem ka hih manin, en, bang ha bang ci banga naingan yi hong lut lai zong hiam hong kicih teh, ken gam le minam khua le tui a dingin sem nuam ka hih mana ka sepna a lian thei semsem ding hih kuang hong lui hing na ci zong, kei bang a mun a mual ah vote a pia ding hi leng hih cite mah, a ci ngam ngiatte mah, ka langte sangin ah kei siam zaw ding hing na cihte, kei mi tawh kikhawl thei hing na cihte mah tawh. Tua khit ciang gam le minam puah naingan yi tama i cih bel professional ahi zong, expertise ahi zongin ah, ahih kei leh mipil misiam hi kul loin gam le minam makaih ding hi mawk ahih teh, hih mipil misiamte le i tangpi tangta pen makaih ngap lua mahmah hing cih khawng bel zang nop mahmah sa ing. Hih ZIUSA talk show ngente a kuamah peuh in hih ci banga kammal le i minam a dinga nasep nopnate, a hanciamnate mah hong tonate zahtak in ah vote i piak ciat ding le i kim i pam a diakin tuipigal khat a om Zomite in zong, inn lama om i unau i sanggamte, i khuapih tuipihte, i kipawlna, khua kipawlna min tawh ahi zongin tha i piak ciat ding pen i Kawlte pau le tamaing pei ta un i liangko tungah hong tu i mawhpuak khat hi cih i phawk ding. A mun a mual ah vote pia thei i hih leh zong ei mahmah in vote tang khat i neih piak hamtang ding. Gamdangah om i hih leh zong ei mawhpuak ahi i khuapih tuipih i nu i pa i sanggamte tungah i gen hamtang ding. Tua lakah dena a gen, ZIUSA kipawlna adingin zong i zahtak mahmah ahi Dr. Do Kham i policy ci ni in, Zomite in minam kician, minam picing khat hi. Zomite in minam khat ahih manin i minam min in Zomi khat bek mah hi pah hi. Tua pen 2014 Kawlgam bup census lai-in Nungta Pasian in kong honsak a, i minam min khum theih nadingin code 914 panin ah Zomi cih i khum hi. Dr. Dau Kham in hong nusiat ciangin tawmmawh puak a la dingin ah ama i luang tungtangah ka min sialna hi na cih pen bel kei mimal mahmah ding hi ta leh ZIUS a dingin ah i Cimul Thozah dongin ah hong lawpsak na hih manin, Pu Vum nang tungah a diakin nakpi takin lungdam ing. Hih minam khat in, minam min in Zomi hi a, hih minam min tawh kiciamteh in minam thuneihna bukim ngah theih nadingin ah Dr. Dau Kham i maban ka zom ding hi na cih takteh hih kana tu lian laitakin gam le minam a dingin ah policy kician zaw om lo ding hi cih tua zahtakna le lungdamna hong ko ning in. Kha leh, Pu Pau Lun i sap ma in ah, hiah ka seppih thukuppih lawm le gual teng sung pan Pu Vum nang thugente tungah ahi zongin amah tungah don nop, kuppih nop ahi zongin, nial nop ahi phial zongin a om hiam ah, na khut hong lam un la. Lawm Dong No, hong pusuak kik pak ahi a. Ai ve, a om pak kei leh, dena na gente lakah, hiah ZIUS talk show te mah in zong i theihsa, i zaksa in ka gen phatphat nop khat ah, တိုင်းရင်းသား ရေးရာ panmun panin ah တိုင်းရင်းသား အခွင့်အရေး pen ပြည်ထောင်စု mate, tua level ah, federal level ahih kei leh union level ah, hih ethnicity ahih kei leh indigenous people te i vai tawh kisai pen kikahto ding a kigen thei ding hi na ci lian ah, na kamciam mah bangin ah, ci mai ning, ZIUS talk show ahih mah bangin nong sep zawh takpi a, tangpi in hong kitel a leh nong sep zawh takpi dingin ah tua khat kam kikham ci ding maw, ahih kei leh kipahtawi ci ding maw, a kihanthawn hi ni in. En tunung in ah, ci mai ning, Zogam ah minam party ci a i muan i suan Zomi Congress for Democracy pan a policy khat ahi Chin a sa Zomi hu khawh so hi ci ni in mata, minam min Zomi hi ci a hong kiciapteh theih nading maban lian khat, tua tawh kisai in ah maban koici kalsuanna om hiam cih tawh kisai 914 Zomi a kici kongzing a kammal tawh a kilo ziau ahi code tawh a kipia i minam min i khum theih nadingin cih pen, ပြည်ထောင်စု ဝန်ကြီး te in ah, Union Minister te in hong gen kikna ah hih pen Union, UN le Kawlgam census makaite tanute ahi a kaihkhop khit ciang indigenous people တိုင်းရင်းသား khat hi ci a ciapteh theih nadingin a mun a mual a om Hluttaw ကိုယ်စားလှယ် te, MP te a kipan တိုင်းရင်းသား ခေါင်းဆောင် te cihte, hih minam makaite, gentehna in tua တိုင်းရင်းသား ရေးရာ ဝန်ကြီး te ahi zong mata, hih ethnic affairs a makaite ဝန်ကြီး te ahi zongin a munmun a om tangpi tawh kikum a kipsak ding ahi hi cih step khat na koih se uh ahih manin hong tung ding term sungah a diakin hih Kalaymyo dungsuk teng mata, Zanggam sung teng a diak Zogam hi ci a khangthakte in i lamet West Bank of Chindwin mate, Chindwin langsiah peuhmah a om Zomi khempeuh in i minam min kip bek tham lo i minam thuneihna bukim ngah theih nadingin Kawlpi dung Kalaymyo dung a mekuang lui pen Pu Vum nang i zak masakna ahih manin hih mun thupite, hih panmun thupite ah, tangpi tangta in i mawhpuak la in ah i panpih ding cih tua mah bangin leitang pen i buaipih den hi a, Kawlgam thu kigen leh leitang vai pen i minam a beisa gam makaite in kimangngilh ci ding maw, kiphawk kha lo ci ding maw, nikum bang ni lot ni yang mata, tua vai tawh kisai in lei awng thawl ci ding maw, in Zogam mun khempeuh bang ni lot ni yang dingin ah, hong kiciamteh dingin hong kithawi a, mihau khatpeuh, minam dang khatpeuh a min sian lo leng Kawlte a kipanin i thangdung khawng i theihsa mah bangin CNF bangin thangdung ah lei hong tang lei sawm in hotel bang lam sawm bek tham loin len nupa bang zong hong kileisak sawm ahih kei leh namdangte in mun le mual in hong sat sawm cih bang, tuate Zangdung tenga i leitang teng vai tawh kisai in ah Pu Vum nang in hih pen a mai-ah nong teel vua leh term sungah ka maban lianpi khatin nei ding hing a cih zong, thupi sa mahmah ing in, ama gensa ahi hang kong gen kik teiteina pen ZIUS talk show a dingin i ciaptehna le ama a dingin zong, i ciaptehna hi ding a, aman hih maban peuhmah hong zop pelmawh nadingin ah tuni in ah talk show sungah ciamteh hi ni in. Kha le, khat hong dong lai ning in Pu Vum nang, naupang kidot mahmah ni in hong kiteel in na um hiam? I theihna တိုင်းရင်းသား ရေးရာ ကိုယ်စားလှယ် pen bel ama i တိုင်းရင်းသား, ama indigenous, ama ethnic group teng bekin vote khia ding. Na genna ah 130,130 mata in vote khia ding ci leng ngah in na ki-um hiam ci mata, ngah in na ki-um hiam ci hong gen inla, tua khit ciang, na thukhupna in ah tuni hun nong piakna in na lungdam in, tua na thukhupna nong vaikhak ding a om leh kam khat kam nih nong gen lai nadingin Pu Vum nang hong cial lai ing e. Ngah dingin na ki-um hiam cih khat hi e. Na mic kihong nai lo ai tam maw? Sia Lian Bawi nang na honsak ziau aw le. Hello. Kinga. Hello. Tua dena kong gen bang dan ma, kilamdanna, mi tawh kilamdanna mawk hi. Tua a kuang lui ding pawlkhatte kuamah theih ngei mel loh sem ning a ci pan hi na. A kei a leuleu ciang i sepsep sa hi na, kilamdang ka ngah kei zong a tua a sem lo ding a hiang powerful lo ding a hi maw. Tura Suiman, Lotdok na tawh, America ang pai a gen pen, kei Germany ka pai laitakin ah federal cih pen kikhen thakna khuaithuat zi sa hi. A hiang America ka tun ciang ka tel a, hih pen power sharing hi a cih pen thu kim kai ve. Hih ka sep pen ka sepsep hi na, ka sepna bel kum 10 val tham hi na. A hiang hih lo pai khuen power pen tua sang lian zaw ding ut ka em, hih kuang hong lui hi na. Hih kuang lui na a kei le kei kimuanna bek hi lo in ah, mite na ko ka khuazang hong pui ding hong meeting nei khin ung. A dang teng bel NLD zong pia kha nung, tua pen nung. Ahi zong hih nang mun lian pen nang piak ding ka khuazang bu ka khentat sa uh hi. Ahi zong cia aw, na maitang khat i hong lakin hong ci uh ciang a tua pen, i pai ciang a, a vote pen a ngah khin a kituak hi na, mipite lungsim ka muh teh, a kei tua ka hi a, tua ka hi a ci zong kul nawn lo a, hong thei lianlian uh ahih ciang a, i lasakna tungtawn, ti dia ka lasakna tungtawn ahi zong, i khuibawlna tungtawn ahi zong le i nasepna lampi lam a engineering kah ngei lo napi lam buh hong kicih zezenna tungtawn ahi zong mi tampi hong theih sa ci mai ni, tuate tungtawn a. Tun camp ka pai ciang me vote khiat ciangin ah a sil tum khial kha leh cia tua hong piak ding dan uh, tua ka gen phi pen uh tua hi maw. Amau ka pai ma nang pen hong piak sawm ung ci kha nai cia tua leh me hong pia un, nong hehpihna tawh kong kun hi, kong thum hi cih kul nawn lo a, i vote khiat ciangin ah a mun a tum khial kha kei leng, tum khial kha leng hoih lo ding a manin ci leh, tua leh a pai zo lo ding ta ci uh ten me koi ci khiat hi ding ci a camping hi na. Tua khit takte hih kong gen beh nop lai bang hiam cih leh, khatvei zan hang nitak in ah tu laitak a tua Chin Zia Wan Zia Sem, Pu Lal Sawm Thang in ah kuama kiang gen ken bel hong ci sam in ah, kuama kiang na gen ken la, nang hong muang penpen ing. Tuate tua tu laitak a NLD pan a a kidem, kei tawh a kidem ding nu bang pen a zi masa dan hi tua ken ah. Tua zong pawlkhat ten la amau nupa nong uk sawm hiam a ci tawh a thei lo ten, tuate amah zong, a zi masa sang muang zaw hi kha tam maw ko muan ah. In zan hang nitak in ah hih sungah nangmah hong muang pen ing. Tua ahih manin ah na ngah theih nadingin ah kei zong vaihawmpih ning, panpih ding hong ci ing e, kei zong kei bekin zan hoih do ding ahih man ci-in ah hong zakpih ding ah speaker hong in ah ka lawmnu, ka zaksak ka lawmnu hong muanna hong genkhiat lo hang tawm khat a maitai zaw deuh aw, amah zong a lungsim ah piti bang ci dia, confidence khat neih beh i num ing. Wan Zi pa Pu Dai tu laitak a sem pan Lal Sawm Thang hopih ngiat in ah. Tuate hi, kong behlap nop khat a dena gamgi vai. Gamgi vai ciangin ah tun pawlkhat ten hi, i Khaikam Kim pen Tedim le Kalaymyo nenamei hi na. 2015 kum za cu, dam hom hon ni a zing ciang tamra U Thein Sein te ciah khit tak ciangin ah wan ni tho u ta hi na. Gamgi vai pen bang hang hiam cih leh a gen pen a singtum khawng pen nidang in ah, Tonzang gam hi na, a tun tua a kiteh kik ciang a Sagaing Taing lam ang kihei pian nei ven. Khatvei wan ni tho hung ngai tawh ka pai uh leh ei mi teng in lah, a tui khing zang na Hakha lei zong na kituh ta. Hakha lei ciang a kumpipi thei a na me pau nai lo in ah. Tuikhing Zang leuleu cih sanggam Thahdote amau na zulh takpi in ah Saibual a na suang mel lo in ah, Tuikhing Zang khua pen Pithe a min pau ahi ve. A tun Pithe min pau nai lo pen Sozang khong a kipan tampi tak bel om in ci in ah, a Hakha li lo ciang a i lawmte na tei lau lo in ah, Hakha li cia Saibual na hih sitset hoih ciang a, a khua khong na siansuah in ah Hakha li, Hakha li ci a TV khong a, tuikhan lai bang ang suak teuteu 2015 lai khong. Tuate in ah khat peuh septe ei ne na mi, ei ne sak thakhai mi, Tedim hi Khaikam khong a tua i gam hi vai college sang khong Tedim te ang sam uh. Hih pen Tedim gam le Kalaymyo Sagaing te kizopna ne na mi gamgi bek hi in ah, a nei pen Chin Pyine buppi i hih man a, hih pen ei bekin thuak lo ding in ah, Siang Gel in hih bang a uk deuh pen ei sanggam a dangte zong mai cia i muan dingte tu laitak a mipi lai ngaihsut a, U Ngaisakte ahi zong, tua khit tak ciang Pu Zo Zamte a kipan, a Pu No Than Kapte a kipan, i vek a pangkhawm ding in ah hih ne na mi vai a, gamgi vai a, Hluttaw kusale teng tawh sep khop a kul ahi ve. Tuni i 914 lian zong mual i suah zawh kei leh, U Kham in ah hong gen thei zel pen bang hiam cih leh, khatna a hoih pen lampi khatna zong ding hiam? Tua i tot theih kei leh a hoih pen nihna hi leh lap lai ei ci dan in ah, i Zomi sungah kai ci ngaihsut ciangin ah i ngaihsutna kibang lo. A gentehna in tun bang khat ni, Tedim panin ah Kalaymyo zin suk ding ci ni. Pawlkhatte in ah a pasal bang hiam hi, ei zong hiah thau pu ding, zum le hiam tawh pai ding, lampi man a pai ding, pai suk suak ding, pai gemgam hi vekin ah, ei tua a bangbang tua ding kisu ding pawlkhatte in ci. Pawlkhatte in hi kei hi ve aw. Tua lampi lian ah i katte a tungah i lampi lian zui leng taikua pai suk le gei nam ding a, palik nam ding a, a tuamtuam nam ding hi. Tua tak tawn leng kum khat a, ni khat a i tun sangin ah, a pam ah laibung lam a pelh phei leng ni nih sawt ding, a hiang bangmah ci lo ding, tung veve ding i ci bangin ah, pam mah i man ah hih lamlianpi tawn lo in ah, a pam panin ah zawi khat bawl in ah tawn leng ni nih sawt ding, ni khat bek hiam lai manin ah ci. Tua thu nih kei muhna tua hi. I mipi tawn dan pen pai phengphang lel ding i tua le zong, i tua a zum a hiam a kisap leh vat mang ding ci khat. Pawlkhat in tua zezen sangin ah galkap sungah bang om hiam cih leh, ana sa masi, aung min sua nau suk chin ci khat om ahi ve. Galkap ding a kuan. Zawh ngap bel lo ahih ciangin a nungkik bek zaw tham in tua aung min sua nau suk chin, aung min sua ci leu, nau suk chin ci leu le tua. Bang le bang hih pen tung veve ding man ah, a tawm khat bek a ni khat kigamla ding manin ah, hih palik galkap tawh kituah sangin ah gate pel in ah hua lam pan leh lut leng ci tua thu nih tawh i Zomi pai dan i pom zia om sa in. Tua ahih manin ah hihte nih tungtang ah zong a koi lampi tawn lian ding ci. Nambat khatna i zui theih kei a hoih pen nihna zui ding ci U Kham in hong gen ngen khat zong ka phawk kik a. Tua i gamgi vai bang pen 2015 sungin ah khat vei hong bawl kik leuleu in tua tak a kua teng gel hiam cih leh kei zong va zui kha in ah, U Tai in hih pa zawn un hong cih mawk ciangin ah, ei kiang pan ah Liatsit Uan Zi le Nelung Uan Zi, Bumi Caw Caw, Nelung Uan Zi le Pa Pau Cin Lian Pau le hiah Tonzang ah Mai Kau Hrah cih khawng le mi sian teng kihel. Tua khit teh Sagaing Taing panin ah Liatsit Uan Zi le Nelung Uan Zi, Caw Tan Nai, Bumi Caw Tan Nai. Tuate gel hong kihel in ah, tua in zong khat vei gamgi kibawl in ah khat vei hong post ngei in ah lel, ken zong a nia khat tel lian ken tua pen. Tua tengin letmat thu in ah gamgi khat kibawl ngei ding, Zazacu gim lam teng. Zazacu phuanbuai a, a tun ma hua lam tengin ah sandah piah sawm ahih ciangin ah kithum in ah, U Teng Seng ciah khit tak ciangin ah tua tamada pa ciah, president pa ciah khit tak teh kithum in tua ni li sung tak va pai ngei ve ung aw, ci khat zong tua om in ah. Tua khit tak teh tua hun lai in ah bang gen ka hiam cih leh, hih gamgi vai pen cik kum a gamgi kizang hiam ka cih leh, 45 lai pek hi hong ci in ah. Tua teh tua hong pai pa pen nang kua na hiam ka cih leh, kei mi sian panin ah Dutiya Nawn Cia i mu hi ing in ah. Hih i tehnate pen khetmi mahmah in ah, khat ciangin ah 1500 man a, Kawlgam in 10 bek kinei in ah tua tehna Korea pen India le Thai nung hihte mah zang hi hong ci in ah, ken la tua kan ka dot nading thei nawn keng in ah. Nung kum in ah, hih ne na mi vai in ah Pi Thong Su Uan Zi, Tazan Za Tan ne ua Patuan Cin Theng te panin ah Du Uan Zi hong pai lai in ah Tuikhing Zang lam ah va zui pheu in ah tua laitak tua teh Khazai Zum ah zong meeting khat om ngei in ah. A nihna khat vei a kikup kik uh ciangin ah tua tak ah ei sungah bel U Mang Hen Dal in ah gamgi a map khawng na kiging mahmah in tua lo. Ei mi MP dangte lah kuamah om lo, U Suan Do Cin te pawl om, ei amau lian in zong lah gamgi vai tua zah na lih la khol lo in ci in ah. Tua khit tak teh a nih vei hong pai kik na uh ciang lah kei America kong pai laitak tawh kituak in ah. In i gamgi vai zong ka vei mahmah khat hi. Hih bangin a kician in ah The Chin Hills cih mua tua i gamgi suang khawng a om lai teng khempeuh kaikhawm in ah, tun kei a ni tawh kaikhawm sawm mawk leng kuaman zong um khol lo dih man ah, tua i sawmna uanzi bang ngah leng tua a thei teng Chin State a gamgi lam a thei teng tawh kikum in ah, Hlutdaw ah thusun toh ding. Tun tua i Zomi vai zong a taktak in ah kei Sagaing Taing ka hi hang, Sagaing Taing ah i muhna teng le ei i gam ah i Hlutdaw kuzale teng kigawm khawm in ah tua teng lawng khat in ding in ah, Pyidaungsu uanzi a puak to mawk leng hih pen muibun pen lo ding hiam ci. Ken zong hih U Khen Zi, uanzi luipa kiangah khat vei na dong in ah, mopawi khat ah na dong seisai kei lo, lawmten, mun khempeuh ah Daw Su kha zai ung pio ci ekek dan ah kei zong mopawi khat ah U Khen Zi, ko Tedim le Tonzang ten Zomi 914 na pia ve ung in ah ka khial ding uh hiam ka cih leh, Bu Cho I Min Su tanu mopawi ah Zangkong ah, mama wa hu. Ong kan kua tom kinak le lem le lin cia ong ci seisai ven maw. Kei zong a lunghimawh pawl hi in ah. Tuate hih Kalaymyo sunga lampite zong nung in ah ka gen sa mun khat a gen ngei in ah. Tu laitak a U Maw, U Caw Len, Doctor Caw Len hi in ah, Sau Lo Ya Du uanzi hi in ah. Pa Pau Awn Pau hi, nuai a te hi in ah, Pa Pau bang ka gen le khat vei kamte ko yam yam ci kia hi in ah, a tabe te na hi in ah. Tua bang tu laitakin Min Ken Nu ne pan a dem ding hi in ah, NLD pan ah a kimuang mahmah. Ken a ngah, a ngah, kitelna ngah in ngah kei leh, suai khan in bel ngah lel in um ing in ah. Tua bang tua hi Kalaymyo khuasung pen, ken si pen lam pan mit, pusa hi pen lunglam ma daw to khawng, nylon ka tek khin ding a ap in ah. Tua khit takte, hua, ci mai le hi galkapte huang to teng, dak ka sa, kong mai to teng ka gen le, galkapte khak pah ka ci le, patau kin, kong kah nak le hua galkapte a teng, o tarai to, sangpi a khak to le, hi lampi a ma to ka nawn lo ding hi ci in ah, ci khawng. Tuate, a kisial kai phial zong hi, Kalaymyo si pen a kong sep zawh pen. Biakinn huang sung peuhmah inn kilam khempeuh tax la lo. Tua ong hih zo veng in ah maw. Tuate lei khempeuh, i bawl nak, i bawl kei le bawl tet lo ding. I bawl nak le, sing lei bawl nawn lo ding, concrete lei hi ding cih tua teng. Hoih takin ah, tuate gel zong ong pom tho thei ve in ah. Tuate, nidang a, am ngei nai lo, si pen peuhmah in ah, nylon ka tia. Ci mai leng, a mang lai bel bang hiam thei hi in ah, a kizang ngei lo pen tun tu kum teh. Tai a, thuneite kia thu ka sun le, mai kum ciang hi, ka tia, zong nylon ka tia pen si pen ten, kei ten pian a tungtawn in ah, ong a kizang ta ding hi ci zong tua ong pulak beh nuam ing ei, ka lungdam peuhmah ei. Lungdam ei, lawphuai ei, Pu Vum Nang. Nong gensate hangin ah, hih leitang vai ahi zongin, minam vai ahi zongin, khua le tui vai, gam le minam vaite pen hong kitel cinga le ka thuneihna lian zaw ding ahih manin, a lawhcin nadingin ah thuneihna a sangpi tawh a sem nuam hi ing in. Ahi zong ka ngah kei zongin ken hih a sem den ka hih manin ah, mata a sem suaksuak ding hi ing, tua hi teh kei semna thuneihna a sang zaw hong koih in hong tel un cihna hi in. Ya, pawlkhat in zong comments hong pia in ah, Chin in bang hangin ah Chin in pen Zomi ci napi in Zomi 914 Zomi gen in Chin ah, kuang lui hiam cin 2008 Constitution sungah, Chin Taingda Ye A Wun Ji kici ahih manin tua zui-a kihi in. NLD a kipan Kawlgam bup a me kuang lui peuhmah in 2008 Constitution nuai-a thukim a kuang a kilui suak in. En ama Pu Vum Nang cih takin ama ngimna tangtung hi leh Zomite in minam kician minampi ciang hihna a kip theih nadingin ama Taingda Ye A Wun Ji hihna panin hong len dinga thakhat thu in tua Chin Ye A Wun Ji a cihna pan Zomi Ye A Wun Ji cih pen, tua a thukhun hong kilaih peuh leh directly a kik tamsa Zomi Wun Ji a kingah ding hi cih pen, political theory khat zong om hi cih hong theisak ning, lungdam ei. Pu Vum Nang, tua, tua khat. Hong ngak lah pakin ama a pai nading khat om in mate. Nong ngak zaw le kam khat nong, Themcik ka gen uh pat tua ziza tawh kisai a Zomi ciat in bang hang Chin Ye A Wun Ji a lut cih pen hong gen ning ei. Ei Zomite pen ko Chin hi lo hi ung, Zomi hi ung ci-in ah huah nam, i mutu nambat khat ahi ve. A tua ci napi in ah hih Chin Ye A lut kik leuleu leng tua ZCD policy pen ei mahmah in a thup, a khel kik suak ko Zomi Chin hi ta ung hi ci tua kisuak lo ding hiam ci tua ka ngaihsut man a tua hi. Tua hi kei leh ZCD un lua ka sai tak bang ko nang tawng ko khawl nang pen ia a paisa hun a ZCD Kali a okatha hi na. Ei i mutu pen nambat kita ko Chin hi kei ung Zomi hi ung ci napi in ah hih Chin Ye A va lut kik leng a ko a hua ZCD mutu pen a cancel kik, Ko Chin i tau ngei a ci tawh kibang ding ngei ciat ci tua ka muh cianga kei hi, Chin ziza a lui suak i ngei ka lungdam hi tua teng. Hi mah ei. I theihsa mah constitution puah theihna dingin ah constitution nuai mah kitelna a lut lo a phamawh bangmah in hih Zomi vuanzi ci ni maw, i ngah theihna dingin hih constitution nuai mah panin ah lut a i lut lo a phamawh hi ci. Lungdam ei Pu Vum Nang, nong ngak nop a, nong kuppih nop lai a ne hong ngak lai in la, a zenzen in vai na nei le zong, kisuang lo takin ah na pai thei ding hi teh ci in gen ning in. Pu Pau Lun in hong ngak tentan in bangbang hi le Pu Vum Nang nakpi takin lungdam, ZIUS talk show min tawh hi ta le, a mimal in ah, Zomi Innkuan USA board chairman ka hihna tawh ZIUS talk show ah hih kitelna tungtang nang a dinmun le na ngimna le mailam kalsuan nading na gelnate nong gen pen nakpi takin manpha hi ci. Le nang na gensa mah bangin, Zogam le Zomi a ding pen tuipi galkai bek hi lo sak le khang sim le mal in hih Zogam le Kawlgam sungah kitelna kilunglut a hi nong kihel manin nakpi takin lungdam. Lungdam mahmah ei, mate Pu Vum Nang. Ei, kei zong ka lungdam peuhmah ei, mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen o. Ale, Pu Pau Lun, lungdam peuhmah ei nong ngak tentan, ZYA sungah zong, banga, ZCDC mate, Zomi Community Development Center lam ding vai tawh kisai ZIUS kipawlna zong hong sam uh in, tua munah, nang na kah loh a phamawh kawmkal ah hong na ngak tentan na hih manin lungdam mahmah le kisuanna pi tawh lungdam hong ko khol ing ei, zahtakna hong pia ing ei. Nong theihsa mah bangin dena zong tawmkhat bel hong gen ing in, ZIUS talk show ci in ah, tua pen a 17 veina hi ta in, talk show ci takte forum dan a, thu khat, thulu khat kipia in tua tungtawn a gen suak kei ci bang pulpit pan a thugen bang lang hi lo. Tua khit ciang interview dan a hong dong suk hong dong tok hi lo. Na min bang hiam, na khua, na suak khua kua hiam cih hi lo in, tu lian laitak a i lunglut ahi, 2020 election mate, general election gambup kitelna sungah, Tonzang gam panin nitumna lam panin ah MP kuang lui na hih manin, tua hangin ah tua dinmun tawh kisai, ZIUS talk show ngen i sanggam laizom u le nau nu le pa kuamah peuh hong theihpih nadingin nong pulak nading ci-a hong kun tentan le hong ngen tentan hi ing in ah nong kah manin lungdam mahmah hi. A masa in ah, Pu Pau Lun a beisa ci ni in tuni dong, panmun a kilaih dong ci ni in ah tua election khit dong, Chin State Government sungah, Lumuye Wunji ci ni in ah, Social Minister ci ding maw, ka khial zong correct in la, sem hi in ah, ZCD panin ah 2015 election lai in ah MP kuang lui in a telcing, Tonzang pan a telcing hi. Zomite ni muan i suan mahmah le i lamet mahmah, tu nong kuang lui thei kik ahih manin, tuni amah tawh hong kihel manin nakpi takin lungdam. Amah tungah ka ngen, kong ngen nop thu in, tutung, kuang luina tawh kisai in, kuang lui kikna tawh kisai in, ci ni, MP kuang lui kikna tawh kisai in, na panmun bang lian hiam, na dinmun bang hiam, a beisa tam le mai tam sungah na geelna bang om hiam cih mah tawh, tua tomkim ciangin nong gen inla, nang thu tawh kisai ahi zongin, a beisa nasepna tawh kisai nong gen beh nop leh leh, nang i hun nop na sak bangbang hi hen cih tua zahtakna tawh hong sam ing ei. Pu Pau Lun, hun nong zat dingin ah a lem hiam o? Lungdam ei le, ina, tuni ina, a diakdiak ina, i ZIUSA te i talk show tawh kisai 17 vei bang om hang ina, kei bang khat vei bek tu kha ngei nai lo ka hih man ina, tutung kong tut theihna ding ina, a diakdiak ina, hong sam, ya, Pu Go Sawm Khup ahi zong, amau i committee te hi ta leh. Tua ciang ina, hi a en leitung bup ah Zomite na tung uah na vek un lungdam ci ina a masa nong nosen nuam ing. I zak mah bang ina tulaitak, hi ZCRC tawh kisai, khangnote i development tawh kisai, hong sap uh, tawh hi a khan sungah tu hi ina ka kup nop zong pawlkhat om in, hi lam pen tawmkhat a politics zaw deuh diam, tua lam pen minam vai zaw deuh diam ci khawng khen kin kha ina hi lam hong taikhiat le hong sawt bilbel in. Ahi zong bang bai zong ina, a ni a, a thupi tuaktuak ei te ci ina, hun khen ina hong ku hi. Tua ina, mani ton na party ya, Ahi le ko Haicin khuasat te in ah, i khanna pen Cikha zong in cin. Tu laitak in ah Khalkha Lumui Wanji Tawan tawh a om hi cin tua gen nuam ing. Tua in ah hun zong sawt tai min ah ken tom kim a ka gen nop ah, a beisa in ah Zomi Congress for Democracy, ZNC maban zom in ah i dinnate ah Pasian le mipite deihsakna i ding a, NLD in ah, a diakdiak Aung San Suu Kyi in ah Zomi party pan in ah na pia un, Wanji na cih takte kei teihtel a tawh a in ah Lumui Wanji kipia hi. Tua pen bang hang hiam cih leh 2010 kum ah Zomi National Congress, ZNC tawh Pu Thang Lian Pau zang in ah, Pu Sen Than Kel Cing na in ah, Hlutdaw kusale nih tawh i ding a, ahi zong ah tua laitak in ah hong kisia in ah, a kisem thei lo in tawan kipia lo ahih man in ah, tua khit takte CRPP member piang in, committee hong om ta, Pu Cin Sian Thang in ah hong zom in, amah ko ciang lut in, 10 kum in ah amau tawh kikum in NLD tawh lut in ah, 12 kum in ah NLD in hong lut nung a cih teh UNA te kilo. Tua pen ka gen nop ah, lam nai ah, UNA, ei, kong ten hi ne lo party lo ci in ah, minam min tam in ah simmawh, hong neu ngaihsut hong om thei a, ahi zong ah, hi a neu hi zenzen lo. United Nationalist Alliance a kici mah hi in ah, ei tawh i lang ah a bang a ding khawm, tuni in ah tung bup a mite le program sung mah zong a kitel lo sak zong om ding, a tel lo tak thei hiam. Tua ah ZNC, ZCP pen Kawlgam ah naingan hi, a pa den i hihna gen nuam hiam. Sa kumte tel cin i nuam a, i na tua nga tai Aung San Suu Kyi in ah ama CRPP pate i mun i tu lo daw on ahih man in ah, i ma Pu Cin Sian Thang mun a ki om ngiat hi lam tua i. In tu kum lui nawn lo hi ban ah policy om nawn hi man in ah, te NLD i tat a kisia in tua tin ah, kei ngaihna i sep nop a i bat te pen em om hi in ah, i kibat khat hi lo man in om thei bel om in ah, ahi zong i ngim tuk kibat na mun pen em om hi lam te om gen nuam. A diakdiak tuni, tu 2020 i tel, ci ne 15 kum in ah ngimna kibang lote hemna kibang teng kha ding ci kei bawl poi in ah, man ngimna kibang cite federal democracy i tum ta ciang in ah, en, Taiyinta khui tawh kisai, Taiyinta ti ethnic ciang in ah, kan tama ku khat phan di ci tua te thupi sak ahih man in ah, tua sa o pawl ti kum nuam te tawh kipai cin 12, 13 kum teng in ah a kisem den bang hiam cih leh, 2008 upadi pian seng hi ci in ah, tua teng ah zong ei UNA te kihel in ah, nasia tak in ah Kawlgam kipuah ukna puah theih nading a lo thei lo a khaktan hi, 436 amendment bawl nading kan sai a thu sung in ah a ding te hi. Tua in ah tua tawh i paipaina tuni ciang dong a taktak in ci leng ong min om nai lo in ah, kum 5 vilvel NLD in ah kumpi a sep hang in ah, hi upadi puahna tawh kisai in ah bangmah zah kipuah zo nai lo hi ci zong i phawk ding in gen nuam hang. Tua in ah tua 20 kum thak teh, kei zong bang vai zong ah kum 5 sung ahih leh sem hang. Ahi zong, dena ka cih mah bang ah i tup taktak bangmah kisem zo, infrastructure bel pawlkhat kisem hi napi in ah, naingan zi a nita dah ahi upadi te, tua ciang in ah i gam ah hong gen upadi le upadi full implement tu laitakin ah i hong gen nuam. Pu Paulo no, nang a i tam a line, a phual pan a i tam na aw, kiza kei pahpah va aw, gaigai hi ve. A network tawm khat a bandwidth hoih kei cih khat bel om. A hat zaw ding mun cih khawng om tam maw? Hello. Tun kiza kikuau. Oh. Amau inn sungah bawl ai ciah kei pusuak a, pualam a kit. Oh, a tamzaw bel kician pha lo ei hang a thu bel kiman thei. Ina i zong awk gaigai maw? A lem kei doi le la, inn sungah le a puai in awk na hi. Noi so. Dom dia bang ci ni. Phone tawh kong sam dia le. Hong am mahmah lai ka hi uh teh. A kisa kei ka. A video lam. A video off lel in ah, tua na gen, na gen sa teng zong tawm khat bel man thei sa mingin, ahi hang bang ci ding hi a, tel pha lo maw. Kei le, i phone i mai ding. Pan na phone hong sam pang ning, tua pan hong gen ziau le cin, ken hi pan na hi na mel bel kimu ken cin maw. I zong hi na tawm khat, wifi. Phone hong sam i ngei. Hello. Hello. Tun, hi a line a bel na na khak zongin kinga ta maw. Hello, kinga maw. Kizai. Tua hi leh, ci mai ni na, lamlak ka hi manin a tawm khat, a en ta ding lem kha kei na. Ya, Zoom pen na exit kul kha thei in teh. Zoom ah pen la khe zo leu in mate. Tun siang zo deuh. Kingah ta hi. Tua hi na, tua hi leh siang zo leh. Tua dan in ah, tu 2020 kum ah, taingta, taingta presidential upadi te hong khat ahi zongin ah, tu laitak vuanzi thana thak, 2016 a kipan a piang vuanzi thana ahih manin ah, than nai lo in ah, deih bangin ah, ding zo nai lo hi. Tua ahih manin ah, tua taingta hi a vuanzi thana te bang zong, a beisa bangin ah, power om kilkel in vuanzi min ahi a na nusep om lo in ah, tua 16 kilkal te tawm khat vuanzi range a om in ah, cabinet a siwi ka pat ngah pan maw. Tua in ah i hih ding tampi tak om hi cih tua a tom in ah ka gen nuam ing. Tua in ah ei a tamzaw te in ah tu laitak in ah bangbang i gen ta zong in ah i gam ah a beisa in ah simmawhna ci ding a, nuai neuetna ci ding a om den in ah, tapidaw hihna, Khristian hihna nangawn tawh zong zakhang dingte khang thei lo, taiyenta hihna tawh zong mun lian len thei lo cih bangin ah i buai i gen theihnate pen kuapeuh i theihsa le i telsa hi. Tua in ah hihte khempeuh i phawk, i ethnic rights i hamphatna i ngah kik nading pen tuni in ah nainganzi bek mah hi cih i phawk ding gen nuam hi. Tua in ah nainganzi ah zong a beisa in ah minam vai ding a tampi tak i gen a, biakna lam hi ta zong a khauh takin ah sem i hih hangin ah kumpi sungah Zomi democracy a phoihchuk min tawh i lut zawh takteh, tu in ah Hlutdaw, Pyidaungsu Hlutdaw, Amyotha Pyithu hi ta leh, a tuamtuamte, a Chin Pyine Asuya sung hi ta leh, Zomi cih pen kuaman nial thei lo in ah, a lulu in ah, Kawlte tektek va dong lecin no cu ta uh maw, a beisa in bel ei nangawn no cu zo lo hi. Tua in ah tuate zong i hanciamna, i sepna, i bawlna hi cih in ah, a diakdiakin no a gamdang a omte bang kong hopsawn nop deuh ah, tu laitak a Kawlgam sunga om Chin Pyine a kisem MCCT kici, Mother and Child Cash Transfer kici pen, NGO te i National Health Plan, Social Plan sungah, Social Plan sungah na om in ah implement bawl ding takteh, kei hun ah tua pen kisem kha in ah Kawlgam bup ah Chin Pyine a masa penpen hihna zong tuni in ah thakin ah hong pulak nuam hi. Bang hang hiam cih leh hih pen NGO budget tawh pai hi in ah, a sui a in ah a phut ngam kei a, a sep nop kei leh kisem thei lo in ah, kei hun hong tun takteh ken deih lua kei man in ah, ahi a lo thei lo. Kawlgam ah hun khat lai in ah Zangkong a omte bang kisi zo lo, kisi takteh hong vui ding nangawn om zo lo in ah, tua ciang ah cawtu bangin hong muh cih bangin ah, i gam ah social protection a ginat lo luat man in ah na leng zong ei bek in ah kithuak, haksatna tampi tawh pen tua khit teh, 2014, 2014 census a i a in ah en leng zong i gam ah tomna stunting a sang pen, tua ciang in ah vitamin thute na hangin ah matansuan disable person zong Kawlgam ah a tam penpen nihna bang a kiom in ah, hihte khempeuh i tihsian zawh nading ci in ah tu a beisa 2017 kum June kha kipan in ah, naupang naupaite 5500 ta tawh ni khat kihuh in, tuate zong tuni in ah ei i khut mah hi ci in ah gen leng gen nuam hi hang. Tua ciangin ah, tua lo MCCT lian lote bel ahih leh, tua net, Lumuan Thante i project sungah, ei flagship sungah a pha ahih manin ah tuate a lang tang li bang kisem in ah social pension, disable panpihnate le tua ECCD, tua ciangin ah tua MCCT te tu laitakin ah li a pan hi hang ci, tua gen nuam hi hang. In ah ei flagship ci in ah giat hi ding na sungah li a cian hi in ah tuate pen mailam a sep ding plan hi. Tua in ah a tomin gen leng, bang hangin ah 2010 ciangin ah ne lut kik, suai kik hiam cih leh, nainganzi pen ei a dangte kibat lohna, gamdangte a bel amah a nainganzi lampi omsa in ah a mawtaw hawl bek kitu in, ei a pen a lam sial ding ahih manin ah i paina nainganzi lampi pen sial taktak om lai lo in ah, tua kisialsa pen a en deih lo, sial pha ding. Tua in ah NLD in ah a cihtak a Kawlgam tungah kisa a nei leh hih 2008 upadi hong puah ding a, tua hong pha takte lampi hak kisial ding. Tua lam sialna sungah amau tawh kipawl mawk bek hi hoih in ah, amau lakah om lehang ken tua munah bizai ah gen khol nei ding hiam? Hih na lam takte a kilam laitakin ah, a cian kipiu thei bekin ah, a kilam khit takte a cian piu pam thei nawn lo. Tua ahih manin ah Zomite in ah a beisa nainganzi ah 90 kum, 15 kum, 93 CRPP te ah sih le hin kal ah a gualzo Kawlgam nainganzi a piang le ding a om in, Senlung nangawn ah zong min va thuhte hi a, a hiang hih i nainganzi dinmun i kepsuak kei leh hong kibawl in ah lampi hong kito hen la, inn hong kilam leh ei bizai pa ding hiam cihna tawh pa loh phamawh, ZCD in ah mun ngah loh phamawh cih tawh hanciam in ah a ding hi. Tua in ah gamdang tungte bel in ah zaza tha nong piakna uh lungdam. Heng Kawlgam sungah tampi takin ah a tel zawh loh hih nampi namneu, party lian party neu vai pen tuni ah thupi penpen, Hlutdaw kusale hi in i kidem. Hun khat lai in ah 15 kum in ah pawlkhat in Dutamani lawng cih mah Wanzi Cholong cih mah tawh me hi in ah, kei ngaihsutna bel tua bang om lo in ah, Hlutdaw kusale hi photphot in ah, Hlutdaw kusale te i a zi chin le ama i Pasian i deihdeihna te lian tua dung in ah, mun a kei ngah ding hi. Tua in ah thupi penpen mipi in hong tel cing ding tua tawh na sem ding. Tua sungah i ken bang hiam cih leh ZCD in ah muwada li nei a, tuate i sep loh phamawh, tuate i paipih loh phamawh in ah, tua ciangin ah pawlkhat in a tamzaw in a gengen uh bang hiam cih leh, hih 914 Zomi cih den in ah, 914 Zomi cih tawh kisai pen a taktak in ah tua bang a na khat lian nai lo hangin ah, tu laitakin ah Tainta Khuini tawh dungzui in ah nung mahmah in ah kei kiang pan zong lai ka hawm a, i suah tak ciang i min mai-ah bang gelh nuam. Tainta ten amau min mai a ut bang gelh thei, amau a tek gelh thei. Gentehna Nawn ten a nai, nai ngui teng, nai ten luen, Pu gelh kul nawn lo. Pu Cin Sian Thang, Pu, Pu gelh kul nawn lo. Salai Lian Luai, Pu, Pu gelh kul nawn lo. Ei deih bang a gelh thei cihna. Tua pen confusion om in ah, zan deuh mahmah in ah, U Zam Bawi tawh ka kiho a, Mayan Kung Miu Nia Mat Kung te in ah, ka pai leh Lawaka te in ah, na min bang cih ding, Pu thei deuh maw, Pa thei ding maw, hong dong uh a cih pen. Tuni in ah hih Tainta te i min kilawh dan, Tainta te i a khuini khat pen tuni in ah ki implement a kipanpan ta i lam te phawk ding. Tua ciangin ah Lawaka te tungah zong lai kipia in ah, nau a suah tak ciangin ah, Meitei in i gelh tak teh i tapa i min i lawh nop penpen. Gentehna kei bang ka tapa a suah tak teh Tang Moses Mang Lian Lal cih. Nidang in ah tua tui kigelh lo, Mawng gelh i man in ah, Mawng tawh paisuak paisuak in ah, mun dang i tun tak teh a tuam. Tun mailam a kisam lai-ah ID, smart ID, smart card hong kizat hun tak teh, ID center hong pai tak teh, i min gelh dan nangawn zong ei a tawh a man lian a, tena um nang gelh tak, ba thet chai tawh vum i gelh tak teh, Kawlten V aw nei lo man a min thot thei lo. Ena i gelh ciangin ah V U M vum mah tawh gelh lel ding. A sim uh te amau a ut bang mah thotsak tak teh, a gelh a man a i gelh hamtang ding tua thupi. Tuate zong minam vai hi. Tua in ah, mi theih ding, i gamah min lawhna neng neng a kipan in ah mi theih ding kithupisak lo in ah, nikum lam in Siangsawn ka pai a, Siangsawn te kiangah, bata pianpa kiangah na sianpiak tak teh, gentehna song bang pen song ci lel un. Hu manaw tai, manaw tai ci zenzen ken, hih pen manaw pen ka cin ta hi, ken pen song ci hiang cin ka gen a. Tua mah bangin ah i minte uh, ei kupai minte, tuate pen ei a lian mah in a gen in ah, i Zo ngeina, hih pen puandum kici hi, hih pen numei pen ci hi, hih pen puan laisan kici hi, num pasal pen ci hi, hih pen tangcing kici hi, tua bang hun lai kituat ci ci in ah i sianpiak ding tavuan bek hi in ah, mi theih ding a i bawl luat man in ah tuni dong Zomi le Chin cih bang a tuamtuam min kilawhnate nangawn tuni dong i hi zaw lo pen a dik ah ei a mite tavuan hi ci tua gen nuam hi. Tua in ah hong sau pian in ah, a lim mu lo a pau ka hih man in ah, a aw bek in pau a lo dang ko nai nih ciang bang thu a gen ta hi in ah, nei suai suai ciang tak teh, hong na tel siam un la, hun lem zaw zong a sang rei zong gen ning in ah, tua 20 kum ah, a diakdiak in Tonzang mi ne, kei leaflet ka bawlna sungah zong ka gen a, nambat khatna, ngeng thiang hi, bulpui in kilemna. I gam sungah kilemna bang hang om lo hiam? Pawlkhat in ah, gal kidona om lopi ei, thau tawh kikap om lo a, bang hangin kilemna ci na hiam ci in ah, ka lawmten hong dong in, ka zum khawngten dong in, kilemna ci pen nupa kal nangawn om hi. In khuasung veng le veng, zat kut le zat kut, khuathak le khualui, khuatung le khuanuai, cihte om in, pau khat le pau khat, awkaih khat le awkaih khat, tua pen i lungsim ah kilem lo i hih man tuni dong naingan hi a kiniam kiat in ah, i kitot kilem lohna min baih takin ah hong zang in ah, khat lam ah thu khat gen, khat lam thu khat, thu nih hong kigen tak teh pen i khuazang bang a kitawng zo hi a. Ei kiang bek hi lo, Thantlang mi ne mahmah zong Leitak le Mawngtang nung in kikhuazang sa tektek. Tua bang zoi khempeuh pen ngencen hi a pian kik theih nading cih ka tup hi in ah. Tu laitak bang Tonzang bang pen, Hlutdaw kusale, Yatha ciangin zong, a sih pai ah Thado kampau kah thei in ah, a dangte thum in ah, mai ciangin ah 2025 ciangin ah Zo kampaute in zong Hlutdaw kusale mun ngah ding cih pen kei ka tupna hi. Tonzang mite pen ZCD one party tawh a ding myone suak ding. Kusale lawng pen amah i dita laih a kei leh a zi chin a nei nak leh a kihel thei in a bawl ding cih pen kei ka lunglutna hi. Tua in ah i Chinpi ne ngiat a zong dita soi dan uh lian luai man in ah a lian masa san ama lam a kai, ama lam a hei. Ei bel a thanem zaw i bat hangin ah ei Tedim myone lam thei i makai lai in ah Chinpi ne pen sinpi na lungtang kineina. Tu na pai pen tua bang hi lo ina, a liatnak le a man la lian a khua va pan, a niu ne va pan i man ina, i gam sung kilem lohna tampi piang hi. Tuate bawl pha ding in Pasian ina thupha hong piak le vuanzi thuk nangawn ei lamten i let theih nading ina, kei bang history repeats itself ina, ni khat ni tak ciang ina a beisa 62 tawlan hi hun hi ta le, i gam a sinpi ne kilum le kikhel dan en le hang a kik pen ei hun ahi man ina, ei hun hong tun takte, Tedim Tonzang miu ne te i thunei hun hong tun takte, nang hi kha ding maw, kei hi kha ding maw, tua ding ina lungsim tang le taka i naingan zia i din ding tua thupi sa hi. Tua ina party lian thupi mah, party lian a thupi hang ina, i gam hoih khinsa le gam khauh khinsa te a party lian thupi bek ina, gam khauh nai lo, gam kician nai lo te a ding ina party neu ei kusa pi party te din kei le cik mah hun ina i deih bang ina hong pai ngei lo ding hi cih tua pen a gen pahpah nuam hi. Tua ina a gal a na sa ten zong za ding te, me suaina a tamzaw ina NLD ina Tainta party tawh kipawl lo ding cih zong kigen. Tua zong ken Tainta NLD hong pawl le hong pawl lo pen amau thu hi. Ahi zongin ei NLD tawh kipawl mana na kisem hi zongin ei zui ne te na mualtung mi kipawlna khauh taka kiding ding a, a kisap le federal democracy ngah dong. I lawmte na thauvui thautang tutna ka sin ei thauvui thautang zat kul lo ina me tang khat tawh naingan hi a puah thei ding hi man ina tua zong i dinmun i tel siam ding tua thupi sa hi. Ina a beisa 15 kum kikal ah i Tedim khazai i ngah lohna a hangte lak a khat pen bang hiam cih leh Pu Pa En ina, Pu Khan En ina Ken Khai Yi Min tawh a ten party lian hi min a ten ding takte, a ten ding takte a tung tak kul a, tua kikal ina Dawza Sem CPP, CNP ina a ten manin Khalkha ina khazai ngah man hi. Hi khuan om le communication a lem lo mah in ah a bai tawsian in la phone line tawh bek a ite hehpihna tawh na om suak lai in la, nong gensiate kicing mahmah in, voters te, Zogam a om mekhiate a ding in ah, tua teng zong man gen mai ding, ei a mimal thu in ah kei tawh hi ta leh, Zo Innkuan USA tawh hi ta leh, kithuza a semkhawm mah bang na kingaihsun i hih manin i gen beh ding tam khol kei in, tua lakah a huam ding a nong gen ka theihna ah bang tak hi leh ZNC hun lai-a kipan mah dai ZNC a mah pen a zawh dong mah sep lo phamawh ahi teh ci-a policy lam sangah tua na kipletna thu na sang thei in, a lung na na gen khat a ding a dot kei ciang election kuan peuhpeuh mah zong election kuan kitelpi sung peuh mah zong kitel i langte hoih lo lai zongin i langte a kiatkiat theih nading social media a i a zang a gam le nem a i takpi te na i takpi pen thupi sa ing. Tua le tham loin midangte na zang zongin gam le minam ai-awh in ai kei le min bang tawh ahi zongin minam min tawh a party member te, supporter te, volunteer te in i lo nai zongin i lo nai i ko sangin le na nang gen tangtang ahi na tawh ZCD policy te i nasepna sate le mailam a kalsuannate lim tang mai na i constructive idea tawh i tangko zawh ding cih zong thupi sa ing. Tua thupi ka sa ai zongin ah NLD in kumpi a phuh a le mai ning a diakin tuni a campaign ahi galkap kumpi a khiat nading ahi zongin constitution puah nading ahi zongin NLD mah me pen i cih vai tawh kisai in le na na gen a masa lamah Zomi Democracy, Zomi Congress for Democracy in hi ta le mualtung mi party te UNA ah kigawm khawm in dena na gen mah dawh dena a kigen campaign speech khat ahi le NLD in galkap kumpi a ngetkhiat zawh nadingin me pen i cih pen a ZCD le UNA te peleng zong tua galkap kumpi hetkhiat mi theih nading a mapanna munte ah NLD zah sangin ah a ci zaw le a khauh zaw mah kipan nuam cih pen ka gen beh nopna thu hong ngawh in. Khat sungah i mi le hamphat nading, hamphat nading in ah bang te a me kuang mi khempeuh in 100% a ngah hi le hang i thu bang te a thau ta le ahi kei le ci zong ci ni na taksuak zong kan ding ni le ci zong khat a ding in ah a kilawm in ngaihsun in. Tua mah bangin dena na gen a policy te na thupi sak zah khat in infrastructure development te zong na cih takin ah kuakua a kah zongin amau i capacity khat minister khat ahihna dinmun panin sem thei a bawl thei lo ahi a hiau. ZCD le Zomi party panin i din manin ei le ei thu ei mah mah te ei mah in sung ding cih Kawlgam tuni a laitak a ahi te tua ci bang a na na zong sa in te na on fo Zomi party te mah mah te zong te social welfare tawh kisai mah tawh thei le bang en a beisa tang sung zong nengchai om thei na dingin ei gam sungah gam sungah mah tawh bang le gam sungah zong nengchai om na ding khua le tui sungah na cih takin ah dai le phung vai tawh nainganzi kisai kha, ahi kei le biakna kisai kha, ahi kei le kampau kisai kha, biakna kisai kha, ahi kei le niangna mahmah tawh gam le minam vai, kua le tui vai kisai kha cihte om lo a, a pen niangna i le tung hi in, ei a dingin a kipianna ahi zongin gam le minam vai le kua le tui vaite a i pai khop nading kilemna nading le cih zong kei bangin sa ing, thupi sa ing. Pen hiah ka seppih lawm le gualte a hong kuppih lo ahi zongin, ka hong dot lo ahi zongin, ahi zongin, a om kha hiam ah, tua hong dong tawh ni in ah, communication lo lem pha kei in mailam hun ah, hun lem na ngah lai a le hong zong kitel hong nai peuhmah ta in, lamkhat pan interview dan hi bilbel. I man gen ding na cihte mah tawh, 914 Zomi vai le ei minam dinmun kip nading cihte, na social welfare, ngeitha i om nading cihte a beisa hun in ah bang hangin kisem lo hiam cihte mah tawh, ngai kidot thei hi na hi zongin, nang a ding dinmun ah communication lem lo ahih ciangin ah, tua khat, tuni a ki kihanciam hi bek tham loin Chin State sungah wungyi cho ngah ding zah in ah ka lamen hi na cihte zong, na US talk show sungah thuman pha le kammal hoih mahmah in sung in, kan lawmte a lo ahih ciangin ah, nang thukupna in ah nong vaikhak nop kam khat kam nih om lai le hong zang inla nang man la na hih ciang, nang a dingin ah na hun, bang ci ding hiam, nong khum nadingin ah nong gen nading ngen lai ning ei. Upa, a nunung ah. Ina, zan ni na ya, ine, Lungdam ei, Pu Pau Nung a line a pia dan hi na. Ya, comments tuamtuam hong piang na ua, a aw kiza lo ci le, a aw siang lo mah tawh. Tuate tawh kisai in, i zat Zoom, Pu Pau Nung hong kai. Ai hang, lian ti a kawl, internet connection hat lo ahih manin, ama i thugente kiza thei vet lo. Kiza thei vet lo suak in, tua hanga a lem lo suak hi. Hello, Pu Pau Nung. Sa in, ya, lawmte in lamdang sa in, Pu Pau Nung aw kiza lo. A lem lai a. Kiza hia? Tua hi na tuni i omna a lem lohna hangin ah, ZYA Zoom hi na, ZYA Zoom sungah tuni dong Zoom tun a om lai. Kei zong hun tomci khat hong pia kik nuam ahih manin ah tua tang tawh ahih manin ah kei a pualam pai khia in ah khualum ta buang in ah, a yang Zoom i a ta ciat pen bel Zoom kul lo a, mun khempeuh Zoom ei pau kizang hi dih zen in ah, lawmte kia ciamnuihna in ah, Z hun hong tung ding hi. Zoom in nang sem in ah, Zomite in makaih ding a, mailam teh zung, ZONE, zung tawh pai in ah, sipuai zung, piniai zung bawl in ah i gam Chin Pyine sung zong khangtosak ding hi hang ci-in ah ka en zel ka in ah, Z zang ahih manin ah lungdam in ah, na bang tu in. Gen masak na kitel tam kei zong tam kei tang in a, a tun a tom in a gen nop ka. Tua 20 kum kitelna tawh kisai in a, kei ka vision ah le ka upna zong hi in a, Tedim Tonzang ah Zomi party in a mun zo in a, zaza i dinmun lakkhia leng cih ka lunggulhna hi. In a mi tampi takin bel a kumpi khoih zo ding mah NLD mah ci in a, NLD bel ahi mai. Ahi hangin a Kawlgam tamai a en cik mah hon in ei NLD sungah lut ngei lo hang a, 89 kum in a NLD in zong party phoih, en zong party phoih. 90 kum in amau zong ngah, en zong ngah. A paito tangtang i hih manin a, ei pen mi beel ding hi lo in, mi tawh kipawl ding bek hi hang cih i tua. Tua manin a, nidang lai in Kawlte in a, Kala tacet, Bama tacet a cih tangtang mah bangin a, ei zong pek khat a deih i hih manin a, quota, khuaitan a deih manin a, i khuaitan i ngah nading in a, ei i din ngiat, en mun i ngah ngiat a kul ahih lam tua gen nuam ing. Tua in a, mi pawlkhatte in a party lian ci in a, party lian pen a thupi hangin a, ama i sep, ama i dinmun pen en bangtan rule, ei bangtan a va om kha zo ding. Bangzah ta in a Zangkong i ten hangin a, Zangkong khuanawl a om le Zangkong khualai a om kibang lo ding. Tua in a, ahi zongin a, ei mun ah i om a, ei i thuneihna le ei vaihawmna tawh i kalsuan nak le i sep zahzah i khua ah i gam ah hong ciah ding ahih manin a, tua pen tuni in a, ZC Tua in a, pilna zong sam kei, sangpi na, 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 tua hong men na ding cih lunggulhna in. Nong ka gensa, Tonzang mi ne pen, nidang te party kaina so pai ni na. Tonzang mi ne sungah pau le a tuamtuam i khenna khempeuh nuam huai na. Hun khat masa lo hun lai bangin a nuam mahmah sawsawk bilbel hi. Ina tua bangmah in Chin Pyine sungah zong mi tuamtuam teng in 25 kum tak te Chin Pyine myone a lang myone bup a hi zo kei zong a myone huai nga bak a ZC ne kuang lui zo ing ci na hi. Tu laitakin a diakdiak ke kan te ne Falam ne hong lunglut mahmah. Ei party lo hi man a, te party zum tawh party lam sem zo lo na. A party a sem teng mai na, election ko te na, me zong hi man haksatna tam. Na, midang teng lunggulhna pen 25 sem te ding ci lunggulhna. Na, Hello. Line okay ki. Mai. Hello. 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 Kizai. Hi mahmah kei, khal kha ka tut laitak hiam ai kei leh, na tak ciang kha ve. Kichei ding ina, tawmna kitel a man khit nangawn ah Zomi policy bel i gen ding. Dena suanpi ina ZYA group a hong gen te pawl bang zong nakpi tak i gen kul ina. En, tuni ina i kinem ngaihsutna le i ei lei, hi zo kei mah ni, ei khawng kuan hong thusim ken i ci detna pen. Tu laitakin a upadi thuat ngiat ina, upadi ina, tainta a khui ka koi song siau hi cina, hong thuat tai man ina, hi tungtawn ina, hangsan taka i sep ding, a sem thei ding mi i kibawl ding. Kuaman ei a ding sepsak lo ding hi ci tua. Gen nuam ina, a en a tamzaw a ding ina, disturb tawh kibang ka hih man ina, tua zah ci phot ning, hong na tel siam un la, online pan ei zong, email pan ei zong, dot nop le hong dong ina, tuate video file tawh hong khan na cih zong, ken video record hong bawl in hong khah ning in. Kei ka kipumpiakna bel, ei Zomi sungah deidan nei vet lo in ah na sem ding, ahih theih leh mipi a ding sem ding ah. Tua sungah a sang lo le a letkhan lo pen amau khensatna hi bek ding ah. In Pasian le mipite in sep theih khuan hong piak sungin ah, Pyithu Asoya mipite i kumpi, Pyithu Kozale mipite i mak, sawltak cih bulphuh in ah ding ding hing cih pen kei ka commitment hi. Tua manin ah kei private vai ah, wanzi suak kita zi nei ka hih manin ah ken tuni dong pen kei private vai ah a khuan dang i nai lo. Ka zi kiang ka hong nop le on duty khat veh mah lo tawh pai lo cih kei ka thubulpi hi. Mate, tua ahih manin ah, hong pai le ding 20 sungah, 20 khit tak ciang zong, mipite deihsakna tawh mun i ngah leh tua i sunmang teng hi in ah, a thupi penpen Zomite i integrity ci ding hiam, ahih kei leh, ei, i thupitna tampi takte pen koici dan in ah, mite theihpih in hih ding hiam, a pualam a hanciam tek hiam, NGO tawh zong pang hang, gamdang a zong ding hang, a hiang kumpi sungah i sep leh a pualam pan a i sep kinak khat lamdang lam ahih manin ah i ngeina hoihte kemcing ding, i dinmun kemcing ding cihte a kipan tampi tak i sep ding om in ah, tua teng i sep zawh nading tua thupi penpen hi. In ah a tawpna dena ka cih, idea, idea thupi. A phat i bang pial zong ah Falamte i a kivui phanphan a Falam gam tu laitak a a infrastructure bawl dante uh a tua wanchoh pa khuak kia hi lo in ah amah tawh kidemdem, No Than Kap i idea nangawn a zat hun om hi. Cinopna in ah i idea gawm ven in a sempa bel a khat peuhpeuh hi ta ve. I vek a sem thei ngei lo ding cik mah in ah Pasian zong tua ding sawl ngei lo ding hi man. A hiang ah mundang tungte le a mundang a omte in ah i idea gawm sung om takte tua sung tua hi leh hong sem khe lel ding. Tua ding in ah hanciam ding in ah, kei bangin ngah kik leh ziataya siman king ci in ah 100 days bang hi ding cih ka gual om in tuate tawh i sep tak ciang i gam ah, civic education a kipan mipi le hausate tanpha in a theih dingte lampha in ah tua tawh sem leng, tu laitak ah i lunggulhgulh pen ei a pen inn phat sawmsawm na deuh in ah Zomite i lunggulh mah ci khan pen in ah tua khit takte development ahi, ahih kei leh infrastructure te hong kizom to ding hi ci. Tu laitak in ah lampi nei hang tua lampi tungah nasep kinei lo in ah van puak ding kinei lo in ah leivui peuh thuak lel hiam, mailam ah bang pua ding hiam cihte ngaihsun in ah i puak ding, i lo khawh ding a kipan tuate tanpha i maban lian mahmah ahih manin ah namdangte in tuate tanpha hong hihsak het lo ding a, initiative bel NGO hong sepsak in cin a hiang ei Zomite mah in ah i sep ciangin ah i inn sungah hong kisem pan ding hi ci. Tua teng gen mai ning ei, lungdam mahmah ei, en khempeuh le a makaite tungah ka kisuan mahmahna, lumui wanzi tavuan in ah phone line sia cih bel hong kilawm kei in. A hiang ka omna mun pen tena kong lam ah bang in ah ZYA mawtaw buk hi mawk in ah, hong na theisiam un cih maw. In ah den ciang Tonzang pai in ah zing ciang in ah Tonzang gam ka me sandan ne va zin ding hi. Ci ni, lungdam ei. Ai, Pu Pau Mun. Lai ahi zongin hih lam pan a, Zoom a video tawh na hong kah, connection a lem lo bek hi loin, den phone a na zang lo dan ahi, a tua lam pan a kicing, kicing lo lo kha in cin. Ai a, a tua pipi mah in a thu tampi hong gen na hi manin a nakpi takin lungdam. Tua phone line hoih lo pi mah nong kah teitei, nong sun teitei teng mahmah zong, gamdang in ma ding, tuni talk show maban a ding hi ta leh. Le, minam na itna le, party a ding na nasep nopnate, na kipiakkhiatnate le, na lungduai mahmahna hong kilawm mahmah ci ni. Nidang bangin, Korean luite, masa lo le. Ci ni le, ci ni. Mai, tuni connection ahi zongin ah, mai a hoih lohnate hangin ah, Kawlten hong telsiam uh ci tua mai khak nuam ing. Hun paipai ahih ciang, i ZIUSA talk show ngeina mah bangin ah, Zomi Pan USA kipawlna mah bang, Executive Director, Pu Suan Pi hong thei in ah, amah tung panin ah, Hey, hello. In, ya, a masa in ah, a masa in ah, ken cina tawpna hi ta pian lam hi pian ta in. Tuni talk show tawh kisai in ah, sound system, ci mai ni audio system pen hoih lohna om ci ni. In, then a teng zong thum duldul kei in, tua a ngaite a dingin nuam het ken cin ci tua hi lam pan technical issue om ahih manin ah a ngai khempeuhte le kihel khempeuhte tu tungah nong theihsiam ding uh cih hong ngen nuam ing. In, a beisa hun in ah ZIUSA nasepna ahi zongin mate, i minam a ding ahi zongin i theihsa mah bangin ah khawmpi lak kinei thei lo. In, ahi zongin ah makai panmun pen a bei, Board of Director te dingte pen Congress te in ah hong vaihawmsakna, hong vaihawmna mah bang un ah nung in ah Board of Director a kipanmun len thakte in ah mapanna ding tawh kisai geelna kinei khin in, tua tawh kisai in zong thutangkona a kibawl khitna tung in ah a beisa a dan mah pian in ah, septoh ding cih tua kigeel cih tua masa in hong gen nuam ing in ah, tua ciangin ah, khawmpi vai zongin ah fund zonna khempeuh zong maban kizom to lel hi cih hong gen nuam ing. Tua khit takte in ah, GZI Global Zomi Idol tawh kisai zong i din khawl nai lo in ah maban a kizom to zel hi cih tua hong gen nuam lai ing. Tua ciangin ah genvai tawh kisai in ah, tu kum pen lam khat pan ka lungsim ah a om veve. I Zomi sungah i muan mahmahte a kipan mi tampi in hong nusia in ah zong kinawh mahmah ahih manin ah lungnuam het kei in ah, tua dia a diakin ah nung talk show le tu kikal ah hong nusia Tang Thang Thawn a kici tak ah Kap Suan Mung maw, September kha 14 ni in hong nusia in ah, tua ciangin ah Tang Cin Lam Kim Hal Lang ci in ah September kha 18 ni in hong nusia. Tua ciangin ah Reverend Eddie Ngin Hang September kha 22 ni in hong nusia in ah, tua ciangin ah Sia Nang Sian Thang September kha 23 ni in ah, tu kikal kal nih sung phial mah in zong, ZIUSA in luangphamna tawh a kisai a kipia pen mi li bang om hangin Zomi Innkuan USA in dahpihna nakpi takin pulak hang. Tua ciangin, hih tawh kisai in ah ka lungsim a hong lawng ve, hong lawng mahmah khat tuni a ka ngaihsut khak ci phial mawk ni in ah, bang hiam cih leh Zomite pen Zomi vai deuh a dingah i muan i suante a kipan hong sem taktak ta ding, ahih kei leh Zomi vai tawh kisai peuh, ahih kei leh mi lakah i muan zawk deuhte pen in hong nusiasia hi ve aw cih khat ka lungsim ah om peuhmah ci mai ni mate. A Zomi a diakin ah i bit hong nusia pahpah uh sal diak keng in ah thungetna ah a kuamah peuh in ahi zongin, i phawk ding thupi ding hi cih tua thungetna ah a hong cial ding Zomi khempeuh in Pasian thu um ahih manin ah tu a diakin ah natna satna a thuak hih COVID-19 tawh kisai, COVID-19 tawh kisai natna satna a thuak Zomi tampi om lai ahih manin ah tu laitakin zong zato a om, ahih kei leh oxygen kipia om pawlkhat zong a om lai om. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh in hih natna tawh kisai zongin ah i kipelh nading ahi zongin ah, tua ciangin ah i mipil misiamte ahi zongin ah, a mi khempeuh ci ni, a neu pen pan a lian pen dongin ah natna tawh kisai in i kipelh zawh nading thungetna ah hel tek ni cih tua teng kei hong gen thei hi no. Lungdam ei le. Lungdam ei Pu Suanpi. Kei aw a siang nai hia? Tun siang tai. Ai ve, ci, ED pu in hong gen in, technical issue le connection issue hangin ah, tua tu den tenga holimna teng limtakin hong lut kei in, kuamah pen hong telsiam nadingin ah hong thum pha ing. In khai le, ED pu in ZIUSA maban tawh kisai hong pulak ahih ciang maban te ah a kuamah peuh in cihtakin ah cidam takin kalsuan theih nading, a diakin hih pulnatna tawh Zomi a kuamah peuh sak le khang, sim le mal, tuipigal khanam Zomite nungta Pasian in hong dal nadingin ah thu ngen hang. En ZIUSA maban khat mah ahi, hih Youth Development Program ahi zongin tua khit ciang, hih bangci le kipawlna maban le thu tuamtuam kuppihna hong nei theih nading hi a, Vice Chairman lah ahi, tua khit ciang Youth Director, Youth Development Program Director Pu Dong No hong kihel theihna mah hun pen hi in ah, en tua tawh a kizom in, i hun tawm khat la lai ni in, tua Zogam kitelna tawh kisai mah a beisa tu ciangciang Pu Pau Lun, Pu Vum Nang, tua khit ciang Pu Kam No, tua khit ciang Pu Bop Tuang, amau teng tung panin ah ZIUSA Talk Show panin za khin hangin, ei muhna ciat ahi zongin party dinmun pana i muhna le social media sunga tangkona tuamtuamte i muhna tom kim cingin ah gen sawm ni ci tua hong cial nuam ing ei. Masa in Pu Dong No nang hun hong zang inla, tua tawh kizom in tua kitelna tawh kisai na muhna nong hawm nop zahzah hun nong zek dingin ah hong cial ing ei, a lem ding hia? Ai ve, lungdam ei, kiza mate. And tua tuni bang bul kong kuppih theih tak ding om kei in Pu Vum Nang thugen hon khat zam manin tua kei ciang kei youth development mai training om mai ciang na pai khiang in a kong lut ciang la aw siang pak lo ci ni na. In a hiang, Pu Vum Nang a pen kei bang thupi sang maw, Kawlpi a, Kawlpi kim, a manu Kawlpi ci di kei vet, Kawlpi ci kam ong, Zopau hi zaw i ciang maw, ong zang mai ning in a. Hih tua kim a ei mite bang Zomi khempeuh bangin na vote thei le hoih mahmah ding maw. In tua ciangin a, tua election a ka muh bang bel, i Tedim Tonzang online pan i muh bel i samin, mi kilawp thei zaw maw. A ZCD lam a deihte ta le NLD a deihte, party tuamtuam a deihte ta le involvement ci pang mai ni, mipite kihelna om zaw, tua zong kei bang khantohna in mu ing maw. In tua kong zom mana hi, youth development vai tawmcik ong report beh ding om kei, den mahmah zong ko training a kipia hin ko batch 6 te. In tu tung ko day 7 na tung ta maw, in a, day thum kisam lai, weekend thum kisam lai maw, a kikal bel kal khat khawng hal nung in a, a man ding. In hi tanga Kawlgam khawng pan ong in khanam la zong a hoih mahmah maw, in a khangnote khantoh nang tu tung mahmah zong, tuni mahmah zong Kawlgam pan mi nih ong kah maw, mi nih, mi thum Kawlpi pan khat, Tedim pan khat, tua ciang Yangon pan khat ong kah, a tangpi a sang nak pong lai uh maw. In democracy khawng ko kisin in, ko analysis khawng ka neih uh ciang election khat bel thupi lua, kei bang thupi sa, a kuakua deihte pia zong. Election khat tawh a kikhangto vat le a kikiamsuk vat hi lo khol lo maw. Tua i cihmawhna mi nungah om mi kisakna khawng pen kum 10, kum 20, tu maw kum 10, kum 20 a i hih ding hon khat i hih loh man na hi pian a thupi mahmah teng maw. In tuna ei mi zong ka api nop mahmah pen, tuna zong election kuakua nong ngah thei kithei lo. In a thupi mahmah kuakua a ngah zong a ngahte i support siam, a ngah khit ciang a ngah hi khin ta i ciang a, mipi ten tua kum 5 ding a tel hi. NLD pia zong, ZCD pia zong tua a ngah i mipite pen i vekpi a i support siam tek ding. Tua ciang a ngahte lam pan zong a thupi mahmah pen ZCD hong kivo ai ciang ZCD mun teng bek en ding cih dan lungsim nei lo in, tua khit ciang NLD pan kha i ciang NLD hong pia teng ciamteh ngei cia sei in tua ciapteh liang ding, ciapteh bel ciapteh thei. A hiang na i sepna ah, no NLD makai ding lo, ZCD makai ding lo, Zomi bup makai ding hong kitel cih i phawk ding thupi maw. In nung lamin zong Facebook zong at ngei in a NLD bang ngah le hoih zaw tham hi a ci zong amau zong um kha hi inteh zong ken a man le a man lo ken zong thei kai lo, kuaman zong gen thei tuan ken cin bang piang ding ci. In a hiang tu mahmah zong Tonzang khawng pan zong NLD kinei ve. In ZCD zong kinei, Chiang Khai zong Tedim khawng pan kinei. In bang mai ta le i makaite zong i support siam ding thupi, amau zong koi party, koi party pan ahi zong, i Zomi vai ah, i state ah hi ta leh, i central ah hi ta leh maw, ina i Naypyidaw hi ta leh, i Zomi vai limlim, i metnangte, i gamte, i culture te, ahih kei leh budget hawm khawng ciang, ahi lo luang kibawl ciang, koi party, koi party pan hi pia zong, independent pan hi pia zong, deihtaka na nial ding uh, deihtaka na na fight ding uh, ko tua bang a hong deihsak ing maw. In tuni a liante za kha lo ka ciang, tua ciang tuni ka lungdamna Pu Vum Nang ka zak ciang ciang pen, amah zong Zomi movement mah zong hong na mapanpih mahmah ding hin mu ing maw. Tua ciang ya Pu Pau Lun Min Thang zong theihsa maw, Zomi mah hi ing, ina va ci setset te, Zomi movement zong hong na panpih tangtang ding te. In tua ciang Tonzang pan Bob Tawng zong tua mu ing maw, tua ciang hi ZCD candidate te a vekpi phial in zong. In tua lo zong om kha lel in te maw. In tua i gen ciang en Zomi movement ci cin ei Kawlgam khawng lam a ten bang za thadah liang, a za thadah liang khat le nih om le kilawm maw. Kei bang election ka muh ciang ken nampi nih a en e maw, Zomi movement a ding a en, tua khit ciang social economic development ci ni na, tua i gen zato vai, sang vai, tua i benefit te maw, lampi vai ci te social economic development. A nih a thupi maw, khat kia thupi ci om kei. In i theih ding a tua social economic development te zong i siam mahmah ding thupi, Zomi movement i panpih kawm a. Budget i ngah ding zah i ngah hiam? I ngah ding zah i ngah bek tham lo, contract i piak dan i siam hiam? I contractor te tawh i kizopna bang ci, amau contractor a hoih penpen te i pia kha hiam, lampi i tel ciang maw, lampi bawl khawng a kipan a tuamtuam te. In i mipite deihna zong i ngaihsak hiam cih te pawl zong thupi mahmah om ing. Tua pen social economic lam ah hi in cin. Tua ciang hia i Zomi movement pen bang hang thupi hiam cih leh, tuna i ei zong US a zong kiom in, kei bang India zong om ngei ina, Kawlgam bang bel hi a kigat pen zong democracy lut khit kiom pha lo ahih ciang. Eng democracy gam minam tamna te hi US mahmah zong en leng kei bang dena Supreme Court judge te khong kigen in. I Supreme Court en leng bang Jews te tua sinu tawh ci mai ni hi judge maw ina, Ginsburg ci pak mai ni na. Amau mi kua laka mi thum ahi ve Jews te. A population pen 2% bek. I mihau teng zong amau tam mahmah. Ka gen nop pen bang hiam cih leh i gam policy, i central policy zong thupi mahmah. Ei minam neute zong i ki-etsiam ding thupi mahmah. US a om veve mivomte ciang khangto khol vet lo napi in, US a om veve Jews te ciang khangto mahmah. India mahmah zong, India state tuamtuam en leng, if a federal government uh kibang mahmah napi in, Punjab khawng ciang, Gujarat khawng ciang khangto mahmah. In Bihar te pawl lah khangto vet lo maw. In tua hin i gam ah Kawlgam zong tua dan hi ding, i central government a thupi, thupi lua, thupi mah. ZCD hang NLD in a gen dena thukhunpi hong lai ding, a vo le a vopi lo ding, ki-ally ding phamawh lo, nasep khop theihna te. I Chin State zong tua bangmah tawng bai te zong ki-ally ding thu hoih khempeuh ah. In a yang tua kawmkawm ah i minam pen special a i etsiam mahmah ding thupi maw. In i culture kem bek tham lo ina, mi sang average in i pil zaw hiam, i khangto zaw hiam cih pawl i kipumkhat mahmah ding tua thupi sa. In tua teng hi pak ei, Chairman Pu, lungdam ei. Cian ei, zang lo bei. Tua kha do khup nang a leh ci ding ei, bang ci mu nei a maw. Tua i holimpih sa teng le Kawlgam kitelna, nei a ia khen cen ci ni. Lungdam ei, moderator pu, i MP candidate te bel ngom nawn kei ven. In a masa ina Sia Vum Nang tawh kisai hin. 1991 in a bel Zangkung ah a inn a hoh ngei in a, man pawlkhat ketsak bel tua hun lai, Bucho Muci Tan Sui te pawl khawng pen amau a pawi bawlna khawng ah, sabuai thu dan khawng mate amau a kim khawng ah om kha in a, an nekna khawng a cih danin mipi tawh kithei in Kawlpi khawng zong, tun i theihsa dan mah galkap bawk khat bawk nih khawng in a zong, Sia Vum Nang pen na zui cih dan khawng hi in, si pen lam khawng zong a sep ciang tua khit ciangin a ZYA te zong nungang kha ahi, biakinn khawng a tuamtuam khawng a zong, Covid vai khawng a zong a tuamtuam ah, hi infection aw khan nading khawng kap cih danin na tampi tak sem zo in, tua pen Sia Do Kham khawng ahi zongin a kei tel diak ahi, Sia Sian Pu mahmah zong tua lamah a kiva liak hi in a, hong ngah thei le bel uliante mai lamah bel kiva mahmah ding in a, minam a ding tampi tak sem thei ding ci-in a mu ing. Tua hi in a, tulaitak ka mai a ka et dan in a, Myanmar Election Commission te i 2015 a amau i a mesian le a ngahzah tawh ka et ciangin a, tua i Chin Ethnic Affair Minister bang ahih leh Sagaing te pen 138000 val hi in a, in tu laitak bang den khawk hi kha pen 160000 khawng naw ci om in kum 5 sung pawlkhat khangin ten a hi in, a vote pen 59 ya khai nung val deuh bek in a, hi Chin Wungyi ding pen kivote in, Sagaing te a Shan le Chin zong a kikim mah hi in a, a kikim ci le a kikim ei tawm cik a tam zaw deuh, 500 val khawng bek a tam zaw deuh 2015 lai a. Hi in, Shan te bang pen 76 ya khai nung val, 77 ya khai nung bangin a vote ai ve maw, Sagaing te in a. Tua pen bang hang hiam cih tua kan huai le a hoih takin a et phat ding, 59 ya khai nung bek hi in, tua pen 80 ya khai nung kim bangin kivote le pen a hoih ding dan in. Tua khit ciang nungin pen deng a Sia Vum Nang i cih dan mah NLD pan zong tamin kivote in a 77,792 a kivote lak pan 33,000 val, 34,000 dektak NLD a na ngah hi in a, ZCD pen 10,500 dektak bek ngah in. Kei upmawh pen a tawm pen bel, tu laitak Zomi pom, Zomi cihte pen Kawlpi a pen a Chin buppi dan hi le 130,000 le cih bang hi in a, Sagaing buppi hi in. A Zomi a pom pen a 30,000, a 40,000 bel pha thei ding dak pan in a 10,000 khawng bek kingah in tawm mahmah in. Ahi zong Dr. Kam Cin Lian, CNLD in pen 4,000 dektak ngah cih dan hi in. Tua ding pen kei theihna ciang a tu laitak a kidem ding pen giat om in a Sia Vum Nang tawh. In ei mi lian Zomi pom lian pen a kidempih ding om lo cih dan ai tam kei tel dan. In NLD pan zong deng ai cih dan a, i U Than Thawng, Lal Than Thawng i a zi masa cin. A zi masa ahi hang tua zong bel a muang lo zaw bel khisa min tena tua dan a hiat ciang. In Sia Vum Nang a pen bel om in a Zomi pom teng te kiang a hoih takin a me suai, bangci a campaign hoih tak pai zo hen la Zomi teng mah focus in a hoih takin a va pha zo hamtang le khuakim ah, tua khit ciangin a khuanu khuapate hausate mah deih takin a na genpih zo hen la tua khit ciangin a i sanggam dang teng tawmcik hong ngah zo le pen muanhuai in a ngaihsun in tua dan hi in. Gentehna bangin a ZCD lam khawng pan zong nung 2015 a bang hi leh Pirota bang ahi leh kei pianna ka khankhiatna hi in a, in 1000 bang hi in a vote thei pen bel 4,000 kim khawng bang a cih dan hi in. Ahi zong nunga bang 2015 lai bang ahi leh pen campaign pai lai khawng a pen ki sankhialhna khawng om cih dan khawng om in tua dan a, en ding a cih dan a Zomi bup mah zong 100% phial ngah in tua khit ciang mi zong kua teng ngah thei ding om hiam ci a ngaihsut dingin. Kei i Kawlpi lam bang ahi leh pen hamphatna lam a kingaihsun in ko khua Pirota bang ahi leh USDP i ngah lai hun bang ahi leh USDP kipia in sang khawng zato khawng bang khawng zong hong pia pah in Kawlte mah hi in lem. NLD hun ciang pen Sia Kam Mung te pawl a kipia hi in a, lawmte a gen kik bang ahi leh dailen buk khat bel kingah sam cih dan khawng in, Sia Kam Mung bang in a, khuapite bang in hoih taka thuzak kikna tam khol lo cih bek tham lo a, tua khit ciangin a, Siami bang ahi leh zong a man zong a vote khempeuh zong pen en kim zo lo ahi zongin a, ei lamte Pirota cih bangte pen hong masak zo lo dan suak hin hamphatna pen a kingah zo lo cih dan hi in. Kei gen nop la Sia Vum Nang in zong sanggam dangte pawlkhat me ngah ding ahi leh zong hoih takin gen pah hi in a zong a sepsak ding mah zong hi in a, tua dan in a hi to a, Tamu ciang khawng zong a huam hi in tua teng pen hoih takin a, pawlkhat zo leh tua pen a lem ding hi in. Ahi zong Sia Kam Mung i mun lian a bang tu laitakin a, i Pu Thang tapa hi in a, tua mun a, Pa Khup Kam Lang Khup, mate Pu Kam Lang Khup mun a bang ahi leh, Pirota mahmah pan zong, UBP panin a zong a ding khat om, tua khit ciangin a, kei telna Laibung, Khualui Laibung lamte mate, Pa Mung a cih zong, ia hi, Kukuci pawl ah zong tua zong om cih danin, Zomi min pua pen thum bang, hiam, ahih kei leh tam zaw phial hiam cih bang a kidem dingin tua munte ah pen koi cih ding hiam cih hoih taka hong kikum leh, hi in tua in Sia Vum Nang a bang hi leh a ciang zaw dingin a ngaihsun ing. Tua khit ciangin Pu Pau Lun a leuleu pen a beisa hun in a li a kidem hi in, aman 55 ya khai nu, 55% val a ngah hi in. Tu hun, tu tungah pen kei theihna ciangah guk a kidem ding dan suak in a. Tua hi in a, an zet Zogam zong pen i theihsa dan mah candidate tam kei in a, a vote tha zong tawm in, tawm tek khawng tawh kidem ding cih dan in a gen hak mahmah dingin a ngaihsun in, tu tung pen ummawh sang in a hong pen vote tawm cik bek tawh kizo ding cih dan in a hong lem dingin, short to the point in a ci mai leng kei ngaihsutna bel a beisa kum 5 sung pen ZCD in a kua lak pan in a guk ngah hi in. A dang NLD zong a ding a Vice Chairman pu cih dan zong a ngah om mah, ahi zong tam om lo cih dan in. Ahi zong ei pen Tainta lamte zong a mual suak ding ahih leh CNLD zong tam hong ngah zaw ding hi in. Ei pen minority hong hi veve ding. NLD lam ahih leh zong khat le nih bel om sam in. Ahi zong NLD lamte zong pen a tampi khat zaw deuh ngah in a lut zo leng zong hoih ding in. Ei i capacity pen Chin State ah i lut sawm le 25% khawng bek hi den in. A tua pen hoih taka Zomi State khawng len vet a ei le ei in a phu vet ding. Zomi party tawh zong i ngah committee khawng pan in a hanciam ding i cih vet leu thu khat hi in. Ahi zong Chin a sa Zomi uh khawsu i cih dan hi in. I lawm teng la lausak vet in a, ei zong la mi tawh la kipawl lo vet in, ei le ei in zong la bang sem ding cih zong om vet lo a, dinmun kician a i awk khat lo ciang tua pen a negative effect mete tua i tangtun zawh lohna om sa in. Ei a pen 25% bek in a Chin Pyine lut ding i cih leh zong kua tawh kipawl siam a, Zomi cih leh zong ei teng bek kicihna hi a, amau tungah i Zomi min pen amau impose lo ding. Mate, amau zong deih lo ahih leh zong a deih lo ten zang lo. Ei a deih ten zang ding hi na. I vekpi a i kipawlna pen tu laitak kiciaptehna ahi Chin State tawh a kipangkhawm dan hi a. Tua mun ah zong inntek dinmun ciangah i lak kei leh, i kipawl zong i awk khat zong pen bel a sung zong lut zo kei ni cih dan a i hih leh pen tua pen bel bang ci leh a beisa kum 5 a pen dinmun hoih i sak leh pen tua dan ding mah hi. Ahi zong tua pan zong ki-reform lo a hih leh a beisa dan mah in a kum 5 kipai kik dingin tua ding dinmun hoih i sak leh pen thu khat hi. Ahi zong tua pan in a pialkhia, tua pan in a improvement mah khantohna ahih kei leh kilamthakna nei ni i cih leh pen bel a beisa hun dan in a i hih leh pen bel hong piang thei lo ding dan in a mu hi. Tua hi in pawlkhat pen kingaihsut ding suak a, ahi zong vote thate in a song piat ding a, a beisa kum 5 sung teng in a hoihsa midang eng lo a lungkim ni cih leh pen tu laitak a a beisa hun a a sem teng mah sep kik ding hi a, hong kibat ngaih lian sam lo hang tua ding dinmun a hong pai ding cih thei. Ahi zong mai kum 5 ah bang ciangin a kilamdang sak a koici lut ding i cih leh pen bang ni lan a thak om a cih i ngaihsut ding dan in a ngaih mu in. Tua ahih kei leh a kibang mah tawh vaihawm in ahi zong a result ciang mate a phi leuleu ciang a dangpi deih cih dan ahih leh pen bel tua pen zoti om lo mate, tua pen pai zia hi lo cih dan in a mu in. Tua hi in, hih pen a thupi mahmah in kum 5 a ding ahi manin in a hoih takin a ngaihsun in a voter te in a thu ngaihsun in a hih ding in tu tung pen i vote na bang ahih leh a kician a i vote bang leh a nih veina in USDP lai zong pen a vote bel om sam in ahi zong tua bang pen i ngaihsut ciangin a buai om kei mah MP tel ding ci ahi zong buai om kawmkal mah hoih takin a thu ngaihsut a i hih toto ciang democracy pen a buaihuai bang khat a bat sangin a system hoih zaw hi i cih pen leitung a ki-prove mate proven truth a hoih takin a kalsuan khinsa a dinmun hoihsa ahi manin a cih tawh hoih takin a ngaihsut a i mai i lamah i bangci dia election hun ah a manphatna thei a i vote ding i telsiam ding cih bel tua thupi sa ing. Kei bang tua party ahih kei leh cih om lian lo in a ahi zongin a pawlkhat pen hoih zaw kha le kilawm in a mu ing. Lam pawlkhat a hoih zaw bel om veve in a mu ing. Tua in i deih bang lian bel om lo ding, ei mahmah zong kideih bang kim lo, ahi zong party zong a hoih zaw om ding in a, MP zong a hoih zaw ding om in a, gam a ding gina zong a hoih zaw ding om ding, a hoih penpen la kicing penpen om lo hang gina, a hoih thei penpen tawh i lamet tawh i ngaihsut a i vote ding hi ci in a tua dan in a mu ing ei, lungdam ei. Zang lo bei, analysis. A beisa kum 5 sung la Zogam makaiten hong makaihna le gam khantohna pen hoih hi ci-a i lungkimna ahih leh a lui teng mah i teel ding ahi hi cih dan in. Tua hi lo a, a beisa kum 5 sunga i dinmun le i Zogam makaihna pen tha i ngah kei a level lampi dang zong om thei ding hi ci bang dan in a ciamteh ing. Pu Thomas nang e le tua i holimpih MP Khuang Lui Li le nang i research na tungtawn in a, Zogam kiteelna tawh kisai i holimpih nai lo Khuang Luite dinmun na zak tantan tomkim cing nong share nuam hia? Ei, lungdam hia? A kiza hia? Ei, lungdam ei. Bang le ka Pu Elias, Pu Thado, Pu Tale, Pu Dongmoi Tale, mite. Amo tampi tak, tampi tak gen khin na. Amo gen dong kitin sa ingin. Tom cing tu kimina gen dong. Tuni Pu Vum nang i message maw, tu sai, ken zong kicing sai maw, amah i a beisa hun a, amah i a septe maw, tampi tak zong kimu, tua ciang amah i Zomi tung i upna le Zomi tung bangci amah i dinmun le amah i a nungzuihte thupi sa ing. Tua manin ah, ken bang bel Kawlpi lungsuk tengah strong message ka piak nopna bel amah i ta le, Chin ya win ji na, Pu Vum nangmah mite, hu cel leng ci, tua strong message piak nop na. Aman hong ngah le mate, na tampi tak sem thei ding, i gam ai ding, i gam movement ding ai ding mate, na tampi tak sem ding hi ci, kei i muhna hi, dena, a thugenna tungtawn in maw, ka analysis ka na khat ciang maw, amah i ta le, Pu Vum nang zong vok cian nu ci mate, tua khat, na sung te nuam ing ina, Zogam lam bel dena i cih dan mah ina, party zui ina a bo zong om ding, ciang ina, dena i cih dan ina, a beisa kum 5 sunga maw, kum 5 sunga en ina, a bo zong om ding ina, a beisa hun ina, en leng bel, UNG pa hi mate, U Pau Lun, U Pau Lun bang bel amah i nasep khiatna tek en leng, pa ka hun mahmah le, picing mahmah, i Zogam a ding, i Zogam a ding tampi tak sepna kimukhia. In, tua manin ah, kei bang bel Tonzang lam panin ah, U Pau Lun mah zong mate, muang hi, muang pah ing ina. Aman zong thahat lai ding. A dena Doctor Do Khup cih dan mah ina, 50%, 55% maw, sorry, 55% bang. Aman a zong hi ina, tutung zong zo ding ina, i bang um lo maw. Bang um maw. Tua ciang ina, ina cih dan mah ina, vote i piak ding ciang ina, i US gam bang zong pen, a party a in om maw, tua ciang ina, a mi a in om ina, kum 5 sung bang teng sem zo, tua ciang kum 5 sung i pai ding bang teng sem zo ding, qualification bang cih teng om cih. Mipi ina vote tang khat cih pen thupi mahmah maw, tua ina, mipi i vote tang khat a thupina zui ina, i vote khiatte mate, a mawkna a suah lo ding, ci mai ni ina, ei i upna ciat, khiat ding tua hi. Bang party, bang party khia ing ci-in ah ken ong gen ngam tung maw. Ken ahi zongin ah eima i khat ciat mite, khai u chet ci mai, khai u chet leh, hih candidate i Zogam a ding, i Zomi a ding sem zo vak a cih candidate vung ciang leng, tua kei bang hoih sa in. A beisa hun a dena kici mah bangin ah, ei Tonzang le sung bang, i Pu Pau Lun le i Cing Ngai Mang bang, a sepkhiatna uh kei bang pakta ing maw, pakta ing maw, pakta ing. Tua manin ah, i vote ding ciang lo ka cih mah bangin ah a beisa kum 5 sung en ding, tua ciang hong tung ding kum 5 sung en in ah, ei i bangci a, i muan i suan le sem zo vang i cih, i ka Zogam a ding sem zo vang i cih candidate vote ciat ni cih mate, kei lam pan tua a tomin ah, i gam dam ngei, i lam ngei man ka tu. I mai, kiteel i cih ciang bel, politics le gam le minam a dingin vaihawmna ah, a vaihawm ding, a sem ding, a bawl ding kidemna suak in, a sang pen le a thupi pen democracy a dingin kudong no cih takin a manpha pen hi. En, Pu Suanpi na ding khia i tam maw? En, lungdam hang ei. A taktak ci ni ci leng, tua Dr. Do Khup cih takin analysis a bawl kik ding hi leng, limtakin khin khai in ngaihsun kik ding hi leng mataw, i khin khai theih ding bel tampi tak om. Gen nei na in ah, hei kiteel khat peuhpeuh ciangin ah, analysis ahi kei zongin limtakin a kikhin khai thei phadiak bel a beisa a semte maban le a dinmun maw. Incumbent ci ni in ah, a diakin Zomi hiang a kici zaw deuh, Zogam a kici zaw deuh, Tedim Tonzang pan banga MP incumbent te pen a diakin ZCD pan a tamzaw hong suak in. Hih thu, tutunga campaign tawh kisai analysis le khinkhaina a bawl ding hi lehang, amau tu lian laitaka incumbent te, ci mai ni in, Kawltapang le Tani, Maho Tani, ahih kei leh lam khat teitei pana sukkhakna hong om ding ahih cianga pawlkhat in na zahzah thei in. En tua khat pen ei a kim a pam pana a khinkhai ta ding a nuam lo khat bel om. Gentehna in policy vai ah, dena Dr. Do Khup gen ahi mah tawh. En ZCD i policy a kici a khatna banga a lim gen mahmah Chin asa Zomi hu khaw so ye a cih bang ci ni ci leh Chin tanga Chin sangin ah Zomi kici ding cih pen a Chin state level sunga government form ding tak ciangin en mualtung mi party a kici UNA sunga kihel veve tengin hih Chin pen Zomi hi cia a laih ding party pen hong maingal nading le hong pawl bawl theih nadingin bang ci ding hi a, alliance ahi kei zongin government a form phe thei ding dinmun ah, Article 261 bang a kilaih ahi phial zongin tua mun ah pen haksa veve cih khat bel om. Tua mah bangin a nihna, thumna, lina cih bangah a hih sukte uh, policy te uh en suk lehang, democracy kician diktak phuh nading le parliament dawl niam nading cihte, sum lei sum zuan, open market cihte, Panglong spirit cihte mah tawh. In incumbent himhim pen a hamsiatna khat vuah, a beisa hunin, a beisa term sungin a lawhcin vuah le tua pen a kik a dingin, baihno takin a lawhcin nadinga tutphah ahi kei leh kah lei hi in, a lawhcin phat kei a, NLD a kipan ci mai ni in a kamciamte uh a tangtun kei le bel hih kiteelpi kik tak ciangin ah amau a dinga limtaka a hilhcian kul le, bang le Kawltapa le phisian mahmah a kul hi mawk in, bang hangin gentehna in ah ci mai ni in ah tua candidate i holimpih sate a nai pen Pu Pau Lun om in, ama i lunglut mahmah le kisam ka sak tawntung, 2015 lai pekin zong kisam ka sak mahmah ahi. Zomi sungah kilemna, kipumkhatna, mate minam khat hihna tawh om theih nading cih ciangin beh le phung ahi zongin, biakna ahi zongin mate, ahih kei leh kampau mukpau awkaihte tawh i kitelkhialh khakna, ahih kei leh i kilangpan khakna, beh khat le beh khat mangthang dingin beh khat bek a om ding ci hi loin, beh khat in ama beh pen ama beh hi khat hihna tawh limtaka phungvuh dingin biakna in zong, upna in zong tua bangmah ahi hang, khua le tui vai, gam le minam vaite ah beh le phung, upna, kampau mukpau, biakna pawlpi siksana i kitelkhialh khakna, i kikhenthang khaknate a ven nadingin cih pen Zogam makaite in ah Hlutdaw kozale khat, MP khat hihna tawh amau i capacities, ahih kei leh amau i lopai khon sung a om lo hang gam makai khat hihna tawh hih pen tuma a beisa tam pek a, a makaih huai, initiative a lak huai mahmah hi in ah, tun tam khat a sem khinte in ah kitelpih kik tak ciangin ah hong gen uh pen hih ci bangah interview hi leh bang hang tua na cihte a beisa kum 5 sungin kisem lo mawk hiam cihte maw tawh, kinena in ah i gen phat diak Zomi U Khaw Soe cih bang zong a beisa tam sungin ah bang hangin ah kisem lo mawk hiam cihte maw tawh, tuate pen incumbent ta dingin ah a dawn hak mahmah ding le a reason a hang kician tak prove theih kei vua leh tua bel a haksa mahmah dingin ngaihsun ing. Bek tham lo in ah party dinmun panin ah ZCD bang ahih leh minam dinmun panin minam thu gen ding, ei Zomite in Zomi thu parliament ah gen ding, ahih kei leh Panglong ah gen ding, ahih kei leh gambup khawmpi ah Zomite mah in Zomi thu gen ding i cihte a beisa tam sungin ah bangzah vei na gen uh hiam cih tangpi in a dong ding hi leng, tu lian lai a sem laitakte a ding a dawn hak mahmah ding dinmun ah om mawk hi. Gentenan Zomi a dingin Zomi thu gen ding ci leng parliament sungah Zomi thu cik bangzah vei kigen a bang ciang tung hiam cih maw tawh, tu khang hunah khantohna mah kilamen ahih ciang a ni ni a kha kha a kikhangto bek tham loin tam khat kum 5 sunga hi aw ci a i lah ding a om kei mawk a leh bel tua pen a tam kik a zong Dr. Do Khup cih takin a beisa i lawhcin lohnate panin i khanto kik nading pen mualmong lungngai kibang thei veve ding cih tua khat zong a ngaihsut huai mahmah khat hi. Tua mah bangin a ZCD bek ka cihna hi kei in, gentehna in ah NLD mah zong ci pah ni in ah, Zogam ah NLD te in, Zogam ah NLD te in ah ei kumpi lamah a pang dingte hi hang. Kawlgam ah galkap kumpi i hepkhiat nadingin maw tawh, hih NLD mah i panpih kul lai ding hi, tua hi kei leh minamte sum thei ding hi hang cihte a kipan maw tawh. Tua khit ciangin ah ei thunei ding hi hang, kumpi suak dingte hi hang, Chin State sungah ei hong ki Chief Minister ahi zongin panmun ngah ding ci i hih leh, man gen mahmah ni ci leng Kawlgam sungah galkap ki-ukna le 2008 Constitution sungah 25% galkapte thuneihna teng hepkhiat nadingin NLD bek hi kei in, a diakin democracy inazu a kici UNA a kipan, ZCD a kipan maw tawh, a vekpi in a deih hi in, NLD te bekin a deih hi loin, tua hi leh a NLD candidate khat vote i piak nading tuan om tuan lo. A zenzen in ZCD candidate pa in tua cin a pi in, ahih kei leh minam min tawh minam thu sung ding, ahih kei leh UPDJC ah tam khat sungah kam khat zong i pau khak lohte pen tua kipan pau pan ding cihte hi loin maw tawh, a mi ngiat ci mai ni in ah, gina lo a, bang ci le platform le tutna ngah napi hangin kam khat zong pau lo a i om sangin, hih National Party ahih kei leh Pyima Party i cihcih sung panin kam khat kam nih dawk thei ding, gen thei ding ahi a, ama party sungah a thu zawh ding ahi a, le zong a mi tungah hong kinga ding ahih manin cih khat zong khinkhai thei ding dinmun a om. Tua lo a, ei NLD in galkap kumpi hepkhiat nading ahi zongin 25% lakkhiat nading, constitution puah nading cihte bel a ZCD UNA a vekpi in a candidate khempeuh a kibang hi lo. Ci ni, in lam khat leuleu pan NLD candidate ta dinga bang ci kician taka hong hilhcian ding uh i lunggulh khat a, gentehna in Chin Pyine, Chin State sungah government sungah panmun ngah ding hi ing cih lametna le mipi tungah tangkona, ei kumpi suak dingte i cih a le a party leadership sungah bangzah takin inntek i hiam cih pen bel, bang ci a, voters te i, ahih kei leh tangpi i tel thei dingin a bel hong hilhcian zo le uh. En ka lunghihmawh khat ah, ZCD NLD bek mah gen hangin, Zogam ah zong a tua gel bek mah zong party muanhuai pen suak in cin, kei bangin party guk le sagih a phakte hang i theihsa mah bangin, 2010, 2015 election te en le hang a ngah lo dingte na, Kawlte pau le thawng ganan ya gong ngah lo maw, a tu la sim zong ngah lo in, ya ganan ciang khawng bek tawh ngah lel in a diak a NLD le ZCD khawng mah bek hong hi in, tua in a hawm pian danin mu zaw ingin, na beisa i holimsate en le hang a mi tungah zong tampi tak a kingakna i muh takteh independent a lui Pu Bop Tuang bang amah maithak ahih manin lametna tawh muanhuai zaw tham hi cih pen, a dang candidate dangte tawh holimna i neih nai lo hang a dinmun tawh kizui-in kimu thei. Pu Kam Do bang ci leng tu ciangciang social media hi ta leh, news sung hi ta leh, campaign a paina ahi zongin bang ci ding a, a sep a bawlna khat zong om nai lo. En ken sem thei lo mahmah ning cih leh politician kician takin ah kei hi leng pan vai tampi hawm thei ning cih ciang bek hi in ah, tuni tan kei bangin a mu nai lo ka hi leh, hong tawlsiam hen la. Ahi hang koimah ah khua tuamtuam ah a vanna kithei lo banah khuatate voters te social media sung bek a kithei hi in ah, Make Tedim Great Again cih ciang a social media a gelhgelh ciang tawng tawh MP suak ding i hih leh bel, tampi tak a suak thei ding dan suak in nung in ah, hih holimna sungah bel no US a omte in individual rights khawng na limtakin na study un, liberty right, liberty cih khawng, Bill of Rights cih khawng na study un a cih zah khat in ama mun pan zong Kawlgam ah, mekuang lui ahihna tawh kizui in Kawlgam kilamzia pen limtak a study kei a leh ama ding pen haksa peuhmah ding hi cih bel kei analysis hi mah. A hang pen Kawlgam pen nation building process ah a om lai hi in tua pen a kinial thei lo in a omsa tungah kiphah hi zenzen lo in a thak a kiphut nuam bek tham lo a beisa teng a kilaih nuam kawmkal ah nation building in tua munah Kawlgam pen US dan a individual rights tungah kingah hi zenzen lo in minam i rights tungah kilam ahih manin tua munah ama policy pen a success loh ding bel kilangsa peuhmah ing. Heng gentehna in ah Kawlgam ah minamte a thupitna tawm khat a siksan kei a leh bel in US khawng a democracy Kawlte pau leh yencen mahmah khin ta in ah kum tampi a kalsuan khin a kum za lom nih bang a kalsuan khin khawng hong etteh khak mawk a leh bel ei Kawlgam ah i lunggulh mahmah pen a individual rights te a bangte hi zenzen lo in ah, human rights level khawng, indigenous people rights level khawng a ki-om lai ahi ve. Ei individual rights khawng level ciang pen mualmong lungngai bangin China te in ah Liangko kikim a Kawlgam a kilam lai a, i hamphatna ngah ding teng a kiclaim kik nuam, a kingen kik nuam hi gige ahi ve. US a bel individual rights te, i liberty te kigen ta mah e maw. Ciamui le citakin US ka tun in ah, a ki-uang gen mahmah pen tua laitak bang hiam cih leh, ahi bang ci dei a, human rights i cihte ei Kawlgam pan a paite in UN i cihte na thei lo in, human rights cih ban bek hi lo, individual rights bek hi lo la, gay rights cih khawng, animal rights cih khawng peuh hi ta in Kawlgam politics, nation building hun a, ei rights i deih leh US politics a i rights i deih pen a na khen siam kei leh Zogam kilam laitakin ah tua mun bel haksa mahmah ding hi cih tua khat mu thei ing. Pu Vum Nang pen den in zong tampi gen khin ka hih ciang tampi tak gen beh kei ni in ama dinmun panin ah aman a nunung a a cih khat ah hih ka maban le ka ngimnate pen tu lian laitak mah ka sepsa hi in a kiteel kei ta leh ka sep suak ding ahih manin a kicing zaw, a picing zaw le a sang zaw le a lawhcing zaw le ka sep theih nadingin power a nei, thuneihna a nei mah tawh hih panmun ah hong teel un a cih pen tua tawh zong kicing sa peuhmah ing in. A nunung ah Pu Pau Lun hong gen ah, den a i gensa mah bangin a policy mahmah zong Chin Asa Hu Khaw Saw i cihte ama i pamphlet ci ding maw, ama i tangkona policy tangkona bilbel a bel Chin Asa Hu, Zomi Hu Khaw Saw i cih pen ei lai in ah hong laih ta uh in ah, i minam min Zomi ahihna kiptakin a kikho zawh nading, tua khit ciang minam picing khat hihna tawh minam thuneihna bukim self determination ngah theih nading cih tua Chin Asa Hu Zomi Hu Khaw Saw i pen hong puak ngel in amah bek hi kei in, ZCD a dingin ah, MRTV panin thugenna a nei, ZCD tangmi pen a genna ah Chin Asa Zomi Hu Khaw Saw i cih kammal lian sangin ko Zomite in Zomi ka hi uh hi, Zomi in kiciapteh dingin ka lunggulh uh hi cih dan in ah kammal tawm khat hong puahpha uh in tua zong bangci dei a policy development kician khat in sang zaw bilbel ing in, in mailam un ah, ei deihsak thu in ah a kalsuan zo hi leng bang, hih tampi takin i mawhsak, tu khangthak mipil misiamte in ah Zomi ci-a i gup a i ot kei a identity politics pen election ah i play pen hoih lo hi a cih mun ah hih ZCD in zong ama i Zo Chin Asa Zomi Khawsuai i cih policy lian pen political terms tawh ahih kei leh policy development terms khat tawh hong laih hen la, Pu Pau Lun in ama sung a gelh mah bangin Zomite minam kician, minam picing khat ahih manin minam kician khat hihna tawh a kituak thuneihna bukim self determination kisam hi cih lam mah tawh leitung khantohna tawh kituak in ah hong zang thei le uh bel manpha mahmah dingin ngaihsun ing. In tua hi lo a bang ci dia identity politics cia hong mawhsakte a zong a langkhat ah a khengval leuleu khat ah Zomi hi in, Zomi min tawh party phut in, Zomi min tawh mekuang lui i cih pen a Zomi identity bek politics ah kinei hi zenzen lo in, India gam ahi zongin gamdangte ah identity politics i cih leh tua Zomi kicih nopna i Kawlgam sungah i politics pen i identity min i lo phial zongin, identity politics min i lo i vawh phial zongin kibang peuhmah lo hi. Kawlgam sungah Zomi ka hi uh hi cih i identity bek a kipsak nuam hi loin, Zomi ka hi uh i cih tak ciangin Kawlgam a lam, Kawlte pau le taina khat, kician khat ka hihna uh tawh kizui in thuneihna pen long pana i thukimna bangin thuneihna pen a ngah dingin a kilawm le thuneihna a nei ding ka hi uh hi, tua ka thuneihna uh ka ngah theih nading uh hi cih tua indigenous rights politics khat hi zaw hi cih lamah identity politics dan ciang bek tawh a ngaihsun khate in ah i telsiam dingin ah tua khat kei ngaihsut dan hong hilh nuam ing in, Pu Suanpi hong pusuak kik leuleu in. Kha leh lungdam ei, a kuamah peuh tuni hun zong hong cing ta hi manin ah tuni haksatna tuamtuam Kawlgam lam panin ah communication a wifi hat lohna hang hi ta leh hih lam panin ah technical problem hangin ah hih a holimna sungah hun tampi tak hong nawngkai to suak in a kuamah peuh nong telsiam un. Tuni thugenna khempeuh kuamah peuh in ah nong thei ding uh a, ZIUS talk show i cih pen forum hi lo, interview hi lo, holimna le thu kidotna, kikupna, kinialna ahih kei zongin ah bang ci dia, khat le khat ngaihsutna kikupna ahih manin tua format mah tawh kikalsuan hi cih theisak nuam ing. Tuni a khatvei lungdam hong ko kik ning in ah hun hong pia ahi Minister Pu Pau Lun ahi zongin ah, tate Pu Vum Nang ahi zongin amaute tungah khatvei lungdam thu hong ko kik ing ei. En, mailam hun ah hun pha ngah kik dingin lamen ning. Tua khit ciangin ah party tuamtuamte zong sam un cih zong a hong suggestion kisap sawm hi. En, a beisa sawm, holimna 15na sungah Pi Mang, Pi Cing Ngai Mang ka sap a leh amah kitaklah manlah lua ahih manin hong kah thei kei in. En, tu tunga ah Pu Kam Lian ka sap a leh a khualzin ahih manin ah lem thei kei in. A bilbel in ah hamphatna ah ZCD min tawh Pu Pau Lun hong kah thei ahih ciang lungdam in. A kik ah NLD lam panin ah Pu Hang Khan Lian i sap zawh nadingin hanciam, hong hanciam nung in, tua mah bangin candidate a dang a om laite mah tawh party tuamtuam panin ah amau hun hong pia zo ding a om nak leh welcome in ah sap sawm ni cih tua khat hong vaikhak nuam ing ei. Tuni a kigen thute pen ko a gen thute i ngaihsutna hi a, ZIUS kipawlna i sandan i khin lian lo hi cih tua hong theisak nuam ing. Tuni a ka seppih special guest Pu Thomas Mung ahi zongin, ya, inntek thu sung cinin ah Dr. Do Khup, Pu Do No ahi zongin, tua khit ciang Pu Suanpi ahi zongin, tua khit ciangin ah tanupipa Sia Lian Bawi, Joseph Lian Bawi, nakpi takin lungdam ci, note tungah zong lungdam hong ko ning ei. En, den in ah ED Pu Suanpi in ah ZIUS kipawlna maban tawm khat hong gen in, a tawpna khat hong behlap ning in. ZIUS Board of Directors pawl in maikal sungah tu term za dingin meeting a nihna nei sawm ung in, khatvei nei khin ung in, mailam kalsuan zia ding le kalsuan ding mabante kikupna nei ung in, ahi hang tua pen finalize na a kik meeting sungah nei sawm ung in, hih ZIUS talk show zong koici bangin ah kivaipuai in a kalsuan ding cih pen limtakin hong puah pha ding hi ung cih maw. Tuate ZIUS media zong i kivaipuak zia tawm khat kipuah pha dingin ah, gen nei na in ah, a beisa term sungin ah thu kizak nadingin ah newsletter kihawm a, ahi hang tu tungah tua newsletter system sangin hih ci banga talk show le online pana kithuzakna lam bangci le lim zat ding, ha zat ding ngaihsutna maimai in ah media lam le ZIUS talk show lam zong kivaipuak zia a kisam bangin kipuah pha ding hi ci hong vaikhak nuam, hong theisak nuam ing ei. Hale tuni hei hong en kha a kuamah peuh, leitung kiu li a om sak le khang sim le mal TV gal khat a om Zomite, zingvai cidam lungdam takin a hawm zo dingin nungta Pasian hong siam hen la, hih leitung pulnatna panin hong dal hen ci-in thu ngen hang in ah, hong en khempeuh tungah nakpi takin lungdam ci, lungdam hong ko ing ei, lungdam ing ei.